þessi þáttur búin ná við erum búin að hérna, búa til pakka en okkur langar að tala um mér langar að tala um svona eitt að mínu uppáhalds ekki gera það bara nú í næstu podcastum tala bara um svona eitt já, já, eitt bæta fyrir takk eitt fyrir þetta Rodiola og Rodiola kallað burni rót á íslensku eða Arctic Root ekki á íslensku þannig að þetta bara jurt sem að hef, hún vex á Íslandi og forfeður okkar hafa notað hann lengi og það ótrúlega áhugaverðar niðurstöður úr alls konar rannsóknum sem hafa komið Rodiola og það, þetta hefur þetta kallast adaptogenic jurt sem að ég hef ákveða kallað orkujafnandi en þetta svona í þessum flokki jurta sem að hafa góð áhrif á stress góð áhrif á kortisol líkamanum já, sem stresshormóni og það þetta gott fyrir hérna til þess að draga úr stressi og jafnvel einhverju sem meira en stress bara sem að getur verið já, eitthvað svona langvarandi hérna streita, já. Og þetta hefur góð áhrif á hugræna getu og þetta allt svona bakkað upp ef við erum að sjá það núna, þetta að rannsóknir eru að hérna, steyða við baki á þessum fullurikum og ég hef tekið þetta lengi og rosalega mikill aðdáðandi af Rodiola og þetta í pakkanum okkar millivegspakkanum sem maður hægt að kaupa á hvslum.is en það líka hægt að kaupa bara einstök návitamín og það 25% afsláttur með afsláttakóðanum millivegurinn inn á hvslum.is já það getið vesla bæði pakkan okkar og einstök bætiefni þannig að endilega kíkja á það og notið afsláttinn Það eru við klárir, Sverri Þór Sverrisson Sælir Lesar Hvað segir þið? Góður bara rosa góður, en þú? Ég dásalur, takk fyrir að bjóða mér Já, bara geggja að fá þig Indislegt Hvernig hefur verið að feta svona millivegin í gerin tíðina? Sko maður, ég hef nú einhvern veginn aldrei verið einhvern veginn svona feta millivegin sko. Ég hef reynt að vera einhvern veginn á allt öðrum vegum sko. Og það nú bara fyrir slýstni einhvern veginn sko. En eins og því voru að tala sko, það einhvern veginn allir alltaf að reyna að feta hann milliveg sko. Það hefur einhvern veginn ekki alltaf henda mér Nei. Og ég veit ekki út af hverju sko. Nei. Og svo veit ekki eins og hvað millivegurinn er Nei, við... millivegurinn bara svona þú veist hvað þannig að segja hann leiðilegur já það bara svona fara í skóla, klára það fara í háskóla, klára það, fara að vinna og hætta að vinna, fá 12 úr eða gullur, 10 ára úr eða eitthvað og fara svo bara eftirlaun og deyja hinn gullni meðalugur það svona normið. Já, það svona normið. Það svona skemmtilegra að reyna að fara út fyrir það, sko. Já, þannig að fyndi því að ákomandi nafn þegar við kunnum bara hvoru er að feta hana milli, sko. Nei, einmitt. Það brandar nýju, sko. Já, og það eru ekkert margi sem að vilja feta hann endilega, sko. Nei. Það vilja allir prófa eitthvað aðeins og fara eitthvað út fyrir boxið og gera eitthvað annað og... Já. Held ég sko og svo rúkslega margir sem að halda þér sé að fara út fyrir boxið sko en eru það sent ekkert rosalega sko bara það að fara í litaða flík í vinnuna sko það út fyrir boxið fyrir suma sko þá kannski boxið mjög lítið já, mjög einmitt já, þetta er áhugaverð pæling með millivegin sko já. Þetta er svona oft, finnst mér þetta pínu impuls hjá svona þú veist eins og pappi minn segir alltaf farðu millivegin svona eins og hann hafa einhver áhyggjur af mér sko já. Því að það náttúrulega alveg pínu hættur líka þú ferð út í jaðarinn sko já. En eins og þú segir það þar gerast svolítið galdraðin sko. Já, það alveg rétt sko en líka það bara að maður svona sko ef maður er örugur skilur snýst svo mikið öryggi hjá mann einhvern veginn að þegar maður fer út fyrir boxið að maður sé samt örugur, skilur við já, kannski að fara ekki oflangt nei, svo, að því að svo er veistu, svo er maður bara vini sem að fari bara sem að taka sjensa og taka áhættur sem maður er ókvæslega sexy, finnst mér stundum sko, já. Svona gæjar sem eru bara djarfir og kaupa bara fyrirtæki og fara á hausinn og gera allt svona crazy, skilur við og hérna, og koma svo bara tilbaka og bara, veist, stígi báða lappir og allt þetta, mér finnst það svo töff já á meðan að ég svona fer svona stundum út fyrir boxi en ég er samt alltaf með haldandi í eitthvað band sko þannig að þú tekur svona
eitt skref inn á ókannaða svæði og ókannaða svæði. Já, svolítið þannig kannski sko. En á vissum stöðum sko. Já. En kannski byrja bara að ræða skaupið, ég meina bara til hann gott skaup og takk bara það. Hvernig var þetta? Heyrðu, þetta var mjög áhugavert ferli sko. Þetta er í fyrsta skipti sem ég tek þátt í skaupi. Og hérna það kemur mörgum á óvart, það rúsla margir sem halda ég einhvern veginn sé oft í skaupum. Já. Ég aldrei, já, allir bara svona, já, hvað ekki sveppi, þetta ekki alltaf af og til í skaupinu nei, bara fyrst skiptinu var, nú, á, mér minn endurlega séu já, nei, þú gerði það ekki sko. Nú, það er kannski verið vinnuð inn annað, Jóhann Pétur þannig að hérna, ég tók það áttir þetta í skaupi 2004 þá, hérna, þá var svona spökst úr skaup og þá lék ég eitt atrið bara svona, átt að vera hlaupari með kindil Úsla spes og bara allt í lag en þetta er í fyrst skipti núna sem að ég sko skrifa, er með frá upphafi alveg til enda sko. Og það er alveg geggja ferli sko. Það er mikil pressa á sköpunu eða maður upplifið það, það horfa allir á þetta er Já. Það mikil öðru í sig heldur en að skrifa fyrir bara eitthvað annað svona, sínusúpuna Já, svona jú, allt öðru í sig því að sko, eins og bara til dæmis með steypustöðuna sem er svona, það síðastu sketsaþætti sem við hefum gert þar sem við alveg sko við ítum öllu frá okkur öllu pjesidóti og öllu bara, það skiptir okkur ekki neitt neinumáli bara ef, það er, ef við getum búið til grínum þroska eftir þá gerum við það, ef það fyndið ef við getum gert grín að Freyju Haralds og ef það fyndið þá bara gerum við það og bara hérna, barnanýingsgrín sko, ef það fyndið þá bara látu það slæta, skilur, þetta ekki þægt sköpunu sko það allt crazy sko, þannig að hérna þannig að feta kannski ykkur svona þrengri braut já, maður er svona aðeins að þarf að vera með svona skýrari mörk, skýrari ramma sem að henda mig rosir illa en hérna, get samt alveg unni með það sko, já. Og hérna ég nefndi hann á eitthvað stær að það væri svona svo skemmt í fermingu sko. Þú nærðið einhvern veginn aldrei að sinna öllum sko. Þannig að þetta var mjög áhverð ferli við erum alltaf sex sem að skrifa þetta ég og Jón Gnar, Ilmur Kata og Katla Kata sem að leikur Ellie og hérna Katla Margit og hann Jón Arnór Pálmi heitir hann ekki, leikstjórinn þú mánu sig að hlusta hvað mannst ekki að heiti fáandi hann hérna, þannig við erum sex að skrifa Já. Og við hittumst bara í lok sumars og þá fyrir við bara og hérna spjöllu saman og hérna hann situr bara við tölvu leikstjórinn og skrifa niður allar pælingar sem við erum að tala sko og svo fáum við heimavinnu þar sem við veljum okkur bara mánuð janúar, februar, mars, april, maí, júní sex mánir fyrir hluta ársins og það bara verið sex að skrifa og hver tekur bara einn mánuð og þá, ég tók februar, hann er stystur og hérna og þá fer ég bara yfir allar fréttir sem að voru í februar og svo bara skrifa ég það niður sem að mér finnst áhugaverðast og sama gerir Jón Gnar með janúar og svo kolla kolli sko svo hittistu aftur og förum yfir þetta og svo bara byrjum við að hérna, punta niður og skrifa og hver í sínu hotni og hérna, alls konar pælingar og mikið rifist og hérna, það er vesinn sko var eitthvað, svona, var eitthvað svona sem að var tekið út sem að þú vildir hafa já, fullt alveg sko eitthvað svona sem að þótti yfir strikið já ég var búin að skrifa þrjá ógíslega finna sketsa Sunnu Elvíru Æ, hún datt, henni var hent fram að svölum og spáni og maðurinn hennar átti af þessu fangelsi og smikluðu dópi gegnum einhverjum taflmönnum og það var brotist inn og, veist, víkingasveitin braust inn í skáksamband Íslands Alveg rétt sem hilarius skáksambandið Þetta bara staður sem að víkingasveitin hefur aldrei komið á ævinni sko. og mér finnst þetta svo áhugavert mál veist Íslendinga söfnu í sjúkraflug fyrir hana og menn og svo manur hún ekki neitt og þetta er rosalega sérkennlegt mál Já. Og þetta var daldið stórt mál á árinu en það var tekið allt út af því að þetta er líka sem er alveg rétt þetta er náttúrulega bara í grunninn bara mannlegur harmleikur og við viljum frekar skilur reyna að kýla upp heldur en niður sko Já. Það er svona svolítið þessi
eftir, það var að tala um að skaupi væri svona skaup góða fólksins, sko. Hvað finnst þér um það? Svona? Já, ég veit ekki alveg, já. En er það ekki kannski nálgunni sem þarf að taka eins og þú talaðir um aðan? Já. Þetta er svolítið... Þetta er svolítið þrengri vegur að feta, sko. Já, það er, þetta er svo erfitt að því að svo kemur líka það, sko, bara leið og Jón Gnarr er farin að skrifa skaup. Já. Það voru strax bara 30% þjóðurinn að hann er brjálega, sko. Við veit ekki hvað hann er bara að skrifa það neitt, sko, bara því að hann er eitthvað umdeildur og hann er pólitíkus og sjálfstæðismenn er ekki að gútera hann og þá halda þeir að hann sé að skrifa illa sjálfstæðisflokkinn. Skilur alls konar svona vesen, sko. Og alls konar svona grín sem að mig langaði til að gera grín að svona hán fólki og hín og því, skilu. Og það er ekki út af því að ég er eitthvað á móti því eða eitthvað, ég bara skilu ekki alveg ennþá, enda er ég bara 42 ára, sko. Veistu, ég nýbúin að gúttera bara homma og lesbíur og svart fólk, sko. Veist, það ekki bara fjandast nóg fyrir einn mann og einn ævi, sko. Svo tekur bara dótti mín og börni mín við að gúttera hán og hín, sko. Og flokka rusl. En hvar liggur, þú veist, munur, minn aðeins og, veist, þú erum að tala um það, með hópa, þú veist, eins og með BDSM, bara skilur, já, það er ákveðin hópur, skilur. Já, já, þannig, já, já. Það hver... var, hérna... það var svona ymsar skoðanir á þeim skets þegar vorum að gera grína því, sko. Ó. En fyrir mér, ég gúttir að allt, sko. Mér bara gæti ekki meira sama þótt einhver finnist gaman að vera með biljarkúlu upp í sér og láta raskella sig í lokuðu herbyggi, sko. Það er bara frábært, sko. Þú hafði engar hömlur á þér, sérinni. Nei, engar hömlur á mér varandi skaupið. Nei. En það voru, veist, ég reifst mjög mikið við, sko, hana, hérna, Kötu. Alveg, sko. Hún alveg, og hún hata mig, sko. hún vildi, veist, passa upp á að vera ekki að kýla niður neina svona minni hluta hópa, sko. Hérna, og það meikir alveg sens. Já, en er það ekki ultimate jafnbretti að gera grína öll? Jú, ég myndi halda það. Veist, ég meina, við fengum hérna fatlaða krakka til þess að koma í skets með okkur, sko, í sköpinu. Og gerðum grína því að það hafa komið upp stundum atvik þar sem að það gleymist einhver inn í hérna fallaða bíl, sko, bílstjórnum gleymir einhverjum aftur í, sem er bara fallaður og getur ekki sagt neitt, sko, svo er hann bara farin heim í kaffi og það er bara einhver út í bíl, sko. Þetta er náttúrulega ræðilegt. Þetta er bara grilla, skilu, en við gerðum grína því og fengum bara fallaða krakka til okkar og með okkur og þau leku í sketsinum og það finnst mér svo fallegt, sko. Já. Sama með hommana og þetta, sko. Þegar þeir komu og sungu. Já, ég held að þetta sé hérna, þetta er náttúrulega, mér finnst það svo áhugavert af hvernig maður fetar einmitt þetta, þú veist, hvenær er maður að fara yfir streytið og hvernig ekki, sko. Já, já. En eins og þú virðist bara að fara eftir þeir reglu, bara það sem ég fyndið er bara að fyndið, sko. Já, og ég er, og hef einhvern veginn alltaf verið þannig og mér finnst það svo, já... Svo finnst mér ekkert fyndana heldur, minnst ógæslega fyndið þegar einhver gerir grína mér, sko. Já, já. Skilu, við, það er verið að gera grína því ég sé feitur og krullóttur eða með stór eiru eða whatever, sko. Já. Og mér finnst það allt alveg æðislegt ef það er fyndið, skilu. Ef það er kannski virðing í því að einhverju leti. Já, svona... já, einmitt, sko. Já. Og það er það náttúrulega, það er alltaf virðing í því ef að fólk er að reyna að vera fyndið í álfurinni, sko. Já. Ekki bara rætið. Nei, já, það er alveg tvennt ólíkt, sko. Þannig að ég er alveg tals með þess að það með ég bara gera grína öllu, sko. Já. En maður þannig að þetta snýst svo rosalega mikið bara staðsetningu, tímasetningu, allt, veist. Ég er ekki með sama prógram þegar ég er að skemmta á, hérna, kvennakvöldi og herrakvöldi, skilu. Þú leifir er annað á herrakvöldi og svo leifir er kannski annað þegar þú ert að skemmta hérna börnum, þá ertu líka með stundum bara svona svipa grín en þú bara matreir það öðruvísi einhvern veginn, sko. Gælilega bara, við erum bara sjáum heiminn öðruvísi og kunum að meta sem hlutum í sjálft. Já, einmitt, sko. Þannig að eins og ég segi, ég er einhvern veginn svona voða, ég vil bara geta að gera grína öll og mér veist allir að geta bara leið þótt að sé vera að gera grína sjálfstæðisflokknum með eitthvað, ég veit ekki að hverju þeir þetta, mér varst bara svo fyndi, við gerum þetta grín með ungir sjálfstæðismenn, þú voru alltaf bara gamli kallar, okkur varst áhersla að fyndi, veist, við erum ekkert eitthvað, ég stið hvorki sjálfstæðisflokkinn eitthvað annan flokk. Nei, og þegar allir að hljóta vera að reyna að gera sitt besta, skilur við, bara fjandinn hafi hérna, ég er ekki í neinum flokk, ok, það því það að ég ræð engu, en ég get kosið og hérna, ég kýst þennan flokk og ef að flestir kjósa þennan, þá er það bara þannig, þá hlýtur hann að ráða og hann hlýtur að vera að reyna að gera sitt besta og við verum bara að treysta því, fjandinn hafi
svo kjósum við bara aftur. Já, ef allt verið vitleysu, þá verðum við bara að kjósa aftur. Og við kjósum stundum sama draslið yfir okkur aftur og þá bara er það þannig. Það vonlust að vera pæli í þessu. Já. Bara skil ekki hvernig að menn leiðast út í pólitík, sko. Það er rosalega leiðilegt. Já. Já, þetta er svolítið mikið svona, svolítið hatur í þessu, sko. Já. Það er svolítið, heldur ég, erfitt að ræða oft á svona mannlegum nótum af því að það alltaf SR að vinna þennan, sko. Já, því þetta snýst svo mikið einhverja flokka, sko. Já, kannski að venda sinn flokk og sína sínum flokki í staðan fyrir að taka kannski eitthvað annað en mynda sem hugsanlega væri gott líka. Já, af því ég var alveg til í stundum bara að kjósa bara einhverja einstaklinga, sko, já. Sem ekki neitt flokksbyrni, sko. Það hefur mikið verið rætt um það, rættu við það við Áslaug, af því að mér langar að heyra einhvern sem að veit eitthvað pólitík, akkur það ekki... Já. Af því að það svo margir sem tala það alltaf, sko. Já, einmitt, sko. Af því leið og einhver orðin tengdur bara sjálfstæðisflokknum. Já. Þá alveg bara, þá hann komið 50% á móti sér, sko. Já, og sama bara ef einhverju tengdu samfylkingunni eða vinstri grænum að whatever, sko. Já, já. Þá ertu búin að dæma mannin fyrirfram. Já, já. Bróður minn er í pólitík, eða var í pólitík, sko. Ógæsla leiðilegur. Og hérna... Hann er ekki til að hlusta þetta, hann er algjör. En hérna, hann er nánast hættur í pólitík núna, þannig að hann er að vera alltaf skemmtilegri með hverjum deginum. Og þetta var ógæslega leiðilegt út af því að hann var alltaf bara þegar við fórum í matimum eitthvað sko, þá voru þetta, þá var ég eitthvað, já, ég að vinna með þessum. Já, býttu, er þetta ekki svona guðmundar? Jú, allir ekki. Já, já, þetta er sjálfstæðismæður. Já, það. Já, ok, já, þetta ekki gott fólk Maður bara, nú, ok, mér ást að fýt sko Allt í henni bara búið dæmi einhverja manneski útfræði einhverju flokki Er þetta svo sem er ættfræðinni á eldra fólki? Er svona alltaf, já, hann er ættar úr Þingar sýslu norður hérna Já, það voru nú allt rassvissar Já, mér finnst það svolítið svona steikt sko Já En það hef ég ekki pælt, bara ég bandaði þessu öllu frá mér, svona pólitík og spjalli pólitík, ég veit ekki neitt þetta, sko. Nei, ég, þegar ég var yngri á að hefði svakana áhuga þessu, en ég hef svona tekið svipað á nálgun og þú, því að þetta svona, maður nennir þessi ekki. Nei, og ég meiri segja, sko, ég fæ svona stundum bara, líður mér eins og ég sé bara vitlaus, sko, bara því að ég get ekki mynda með skoðun eitthvað mál. Mm. Allir bara, já, hvað finnst þér, eins og bara tildum í sketsin, þetta með gæjar sem þurftu að horfa á krakkafréttir til að skilja bara veiðikjöldin, það ég, sko, veit, svo bara einhver spyr mér þriðja orkupakkan, veist, ég veit ekkert hvað vera að tala sko. Þetta er bara því hljótið að vera að reyna að stjórna landinu á bestan hátt, leifið mér það bara að gera eitthvað annað á meðan, að fíblast og grínast og aðrir þurfa að vinna og svona snúa hjólum atvinnulífsins og verið þið bara stjórna landin og reyna að gera rétt, skilu. Ég nenni ekki að vera að hafa skoðun á þessu, sko. Það er svolítið svona... En hefur þetta mikið breyst þetta, þetta grín, að megi ekki gera grín að einhverjum eða verði kannski meira mála að gera grín á ákvörnum hlutum? Finnst þér þetta hafa mikið breyst svona á seinustu árum? Það er svona daldið talað um þetta hafi breyst Já. En ég er ekkert svo viss um að sko, í mín eins og staðan hjá mér þá bara eins og með steypustöðina sem að koma út núna bara fyrir stuttu eða fyrir svona ári síðan veist, það eru að gera grín veist, að við erum með barnanýðing í því þeim þáttaserjum Kristján Nágræni, alveg geggjutýpa og, veist, og það er engin að kvart yfir því Ég hef aldrei heilt neitt eitthvað að tala eitthvað það, sko. Nei. Og við erum að gera grína þroskaheftum og við tökum, við gerum bara grína börnum og öllu, við leifum okkur allt. Mm. Og ég hefði engan tala illa það, sko. Nei. En hefur einhvern tímann kastað einhver út eða eitthvað og hefur, veist, lent, hvað sé, ill í því, er þið bara kannski skýt sama? Nei, það, nei. Reyndar, sko, stundum meir sér að langa með að lenda í vesinni, sko. Það blunda mig langa bara til að vera með eitthvað svona fá eitthvað fólk upp á móti mig bara að rífast og erum með leiðandi sko. En ég hef ekki lent í neinu þannig með eitthvað sem ég hef sagt og opinbelega eitthvað sko. Mm. Ég minnir ekki sko. Það er ekkert eitthvað svona ég veist fengi allir upp á móti mér pressuna eða bla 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 og veri bara heima bara í svepphoka bara með þumalni í rassinum út af einhverju sem ég sagði að gerði sko En mér langar stundum bara að segja eitthvað að búa opinbelega sem að stuðar alla þjóðin og allir vera brjálaðir og allt, sko. Mér finnst að það skemmtilega svona setja, henda skýtnum aðeins í viftuna stundum, sko. Nei, ég hef ekki lendið því. En er það kannski að því að þú ert með spilin á borðinu? Þú bara ert með já, þess að náttuna að gera því náttum? Já, alveg pottið og ég vissum að það hjálpar og ég finna líka bara stundum þegar ég fer í til dæmis í útastáttin til ötta og þeirra, sko. Mm. Og þá, hérna,
þá finnst mér gaman að vera bara svo finnst mér gaman að því að þá sit ég líka svona á móti öta og hann er að spyrja mig úti eitthvað og ég er bara eitthvað, já, ég meina maður verður náttúrulega bara, sko ég drekk aldrei eitt, sko, þess vegna ég alltaf bara með að drekka með börnunum mínum, sko, nú dóttir mín að vera 15 og ég nú farið að gefa henni svona einn og einn kaldan með pappa og svona og hann er bara, alltaf bara hérna, bara hætt að segja þetta máttið ekki, ég bara, og ég held alltaf áfram og ég veit leið og hann er farin að byrða mig um að hætta þá veit ég að ég á réttu róli, sko að því að það veit að ég að djóka vonandi Er það sem með Twitter-agong Já, ég með, sko, Twitterið, það er aðeinslega, sko Það er okkar eftir að fyndið, sko Það er algjör vitlega, það henda mig mjög vel Segja bara hvað rugl Nú veist, og svo eru alltaf einhverjir sem að trúa því að maður sé algjör fáviti En svo bara með að veita í hjarta sínu að maður er það ekki þá einhvern veginn getur maður ekkert í annað gert sko, heldur bara halda áfram sko. Það svona skrítin mál sem að verða fyrir barðinu eins og bara Dóri DNA þegar hann setti eitthvað á snappið með að rétta börnunum sínum Já, nóga snappið Já, einmitt Bissutnar og hnífana sko. Já það, Og hann orðaði þetta bara þannig Það var einhver kona sem skrifaði Facebook fæsli og veist, ef hún hefði haft raunverulegar áhyggjur á börnunum mínum þá hefði hún örugglega bara hringt í lögguna sko. Já, en hún hafði það væntanlega ekki og gerði þetta Facebook status til þess að sína Já. Að henni þótti þetta rangt ja, þarna hefði ég bara svona unfollowað þessa konu og hann bara haldi áfram í lífni bara en að, svo er það líka hættulegt að lesa of mikið hvað fólk er að segja sko. Já. Já. Og það er kannski eins og rætt veist, þetta er oft kannski minni hluti fólks Já, en það er gegn mikið úr málinu já, og blaðamönnum finnst alveg gaman þegar einhver segi ef sveppi gerir þetta í sjónvarpinu og það er einhver sem er fullútaði þá er þetta búið til fréttum það bara á ísi sko, eða defafe eitthvað og þetta er ekki einu sinni frétt, þetta er bara eitthvað já, já. Og fólk er bara að skrolla og sér þetta og svo er þetta kommentur undir og þetta getur orðið svona stormur í vasklasi sko. Já, já, eins og það voru einhverja fréttir defafréttir sem voru með í manni nú ekki alveg fyrirsagnar og ég opnaði þær þess að þegar ég var að hérna, googla þig þá voru þetta bara tvitt frá þér og séðan eða þú skoðaði þér þá var þetta bara brandar fyrirsagnir líta mjög ill út sko. og líka hérna, sko, það kom núna bara fyrir áramótin þá kom sem sagt einhver Twitter fæsla frá sem sagt átt að koma frá mér þar sem að kemur bara eitthvað hérna, ef þið fýli ekki skaupið þá skýt ég ykkur í hausinn og jétan á hérna, nýjástag eitthvað svona kötta ég af ykkur hausinn og jétan á nýjástag eitthvað og það stendur bara uppi bara tvittin viðst, sveppi kom með góða kveði eitthvað svona og þetta var bara þetta og ég var bara ha, ekki manni eitthvað þessu fór eitthvað að kíkja á tvittirin minn og ég held bara einhverju að hakka sér inn í hann eða hvað að rugla þetta og hérna svo fór ég að kíkja á þetta þá er þetta Ég er sveppi tveir Hann er sveppi bandstrik tveir Nota sömu mynd og ég Og svo var hann bara tvitt einhverju drastli sem einhver blaðamaður greip bara þetta væri ég, ég sagði þetta ekki einu sinni Og kom bara í divaffa Ég ætlaði bara að saga að hausa fólki og ég þarna nýjóstak Þetta gekkja tvitt en ég meina að þetta var samt ekki ég Og það veit engin, Nei. Það hald allir það veri ég sko. Ég talaði um Steinda og Ötta og Ötti hringdi í mig sko, bara, byrju, sveppi, hérna, tókstu Twitterfæsluna þeina út ég setti aldrei einu sko jú, þarna með að taka hausinn af fólki og geta hann á nýjastag ég segi, það var ekki ég, nú, hvað þá, það veit ég ekki það bara einhvern annan gæja þykist þar ég og þetta var aldrei leiðrit nei okay. aldrei, ég að leiðrit þetta núna í fyrsta skipti opinbelega sko það veit þetta engin jú, ég sendir hérna blaðamanninum hérna, sem að gerði fréttina sendur hann skilaboð á Facebook og hann ekki búin að sjá þið Já, okay. Þannig að þetta bara svo fer þetta bara einhvern veginn eða veist það því er ekkert að pæla í þessu En hvernig bara úrbreið áldinu varst í fótbolta og handbolta allavega sá okkur hvað var fréttin á þannig og sá um að einhver þjálfari hefði sagt því að verir Born to be a striker eða, Já, hvað sá við það? Á fótbolta.net Já, en gaman Það var eitthvað viðtal við Já og hérna og Stinn Já Þú ætti og Hugi Já, það sko við, Ég náttúrulega var í ír í fótboltan Og hallaðist alltaf meira Handboltanum sko Hendaði mér alltaf skemmtilega Og
svo hætti ég í fótboltanum og einbytti mér alveg að handboltanum og kom svo aftur í fótboltan og það var nú bara på stemminguna með að svo bara skemmtilegi strákarnir og svona sko. Mm. Og þá var Eiður komin út sko, og hann hefur náttúrulega aldrei haft neitt álit á mig sem knattspyrnumanni en samt gerði ég ágætis hluti Mm. var bara mjög bara sama ég var bara í fínu formi og gat alveg kunni fótbolta og gekk alveg vel sko og hann var að þjálfa okkur hann hérna Enis heitir hann, Enis eitthva einhver útlýtingur og hérna hann sem sagt var að tala við liðið áður en að fór inn á völlin og það var bara Sveppi, það tók hvern og eitt fyrir sko, þú er þessi, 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 þessi. Sveppi, you were born to be striker og það bara, veist, ég heyrði bara það voru allir að springa á hlátri sko. En þú spila goalkeeper í dag af því að mér var svo gaman í marki það var svona minni áreinsla og það þurfti margir að hlaupa eins mikið og svona Þannig að hérna, það vantaði markmann, já, bara peppa mig, og það vantaði markmann og ég skoði marki, ekkert mál, sko, gat ekki því marki, en veist, þegar þú kannt fótbolta, þá getur alveg skutlaðir og gert eitthvað, sko. Þannig að þessi setning, hún lifir, Eiður finnst þetta bara að finna sem hann heilt, sko, borð upp í strækir, sko. Þannig að þú varst bara svona út allt, þú varst ekki í neinni stöðu, það? Ekki í fótboltanum, sko, nei, þá var ég bara svona til í hvað sem sko. Átti ekki einhvern meistaraflöki í handbolta? Jú, með fylki. Með fylki, já. Þá var hérna, já, hægra hotni. Það var nú kannski ástæðan líka bara fyrir því að ég hekk lengi í handboltanum var eiginlega bara því að ég örfendur, sko. Já. Það geggja þægilegt að vera örfendur í handbolta. Það vantar alltaf, já, minnisamkjörni. Man ræðist hana, sko. Og það vantar alltaf einhvern, þannig að ég var alltaf að spila líka bara svona upp fyrir mig, sko. Mm. Þannig að þegar ég var í yngri ári þriðja flokki, þá voru ég ofta að sækja mig í öðrum flokki og láta mig spila með þeim, sko, þegar það vantaði einhvern í hotni. Þannig að maður fekk alveg fína reynslu og hérna, spila, veist, með í er einhvern tímann bara ungu drengur með á móti Óla Stef og Degi Sig og Fúsa og Valgarð og... Mm. bara í hérna einhverjum bikaleik alveg mega spennandi, ógeðslega gaman sko. Og ég náttúrulega bara döð stressar og svo ég náttúrulega bara 1.30 og hæði eitthvað sko og lítill og svona þannig að maður fekk alveg að finna fyrir því og þetta gerði það bara verkum að ég nefnt alveg og hélt bara áfram endalaus sko. Hvernig leikmaður varstu? Varstu svona tekninglega góður? Snöggur. Snöggur, rosa snöggur sko í hotninu, já ég var alveg ágætur sko, gat alveg fintað og hérna Snúningar og svo var ég fyrirliði hjá ÍR sko. Þannig að maður hélt, veist, maður var svona stemmingsgæin líka sko. Og snöggur hraðblaup og skildi leikinn og allt þetta sko. En var aldrei neitt sterkur sko. Ég var aldrei sérstakur varnamaður sko. En hérna við spilum með, urðum Íslandsmeistarar í þriðja flokki ÍR. Og ég fyrirliði og sama ár þá hætti ég ÍR. Og fór í Víking og að því að þar var Bjarki Sig að þjálfa, örfenda legendið og hann vildi fá mig í þriðja flokkin og hann var að þjálfa þriðja og annan hann vildi láta mig spila með þriðja og öðrum flokki og ég mér fannst þetta bara tilbúð sem ég gat ekki hafna sko. Og það, ég gerði þetta bara, fór bara úr hérna Íslandsmeistara liðinu bara sem fyrirlið, bara og fór bara nýr í Vík og ég sverða það er ennþá pínu pyrringur í vinum mínum út af þessu movie hjá mig sko. Þeir voru brjálaðis. En þú varst að fara að taka skref upp á því. Já, ég ætlaði bara, þetta var bara fuck you, ég farin. Svo hérna urðu þeir aftur Íslandsmeistrar í er og þá sat ég upp í stúku og það gladdi það. Það var bara leið og klukkan hérna kláraðist og þeir voru Íslandsmeistarar þá svona leituðu þeir bara og sáum upp í stúku bara að fagna Íslandsmeistarar til ég sat í stúkunni svo fáviti og hérna Sim og þeir spottiði að þekktu í kringum handboltan hengi Sim og Jói já, á sín tíma þeir fenguðu yfir í já, sko, Simmi þekkti mig í kringum handboltan, já og Jói kannaði svona við mig að því að ég var líka svona sprelli vitlýsingur í fjölbrut í Breiðholti sem að hérna já þar sem að við vorum bara þar sem ég var í skemmti nefnd og öllu svona dóti sko alltaf fíblast og þannig þekkti kannaðist Jói við mig og Simmi kannaðist við mig úr handboltanum þannig sækja þeir í mig sko þegar ég átti að labba hringin þarna í kringum Ísland sko já. Hvernig var það hvernig
Það var árið 2000 og þá voru Simmi og Jói bara í ekki nýbyrjar búnir að vera með þátt á Mono. Já. 97. Þar sem að var svo nátt að vera á móti FM. Mm. Þannig stöð. Og þeir voru með þáttin 70 frá 70-10 bla bla bla. Mm. Og þeir það var að koma sumar og þeir vildu gera eitthvað crazy sumarið. Vildu ganga á langt. Og þeir fengu mig til þess að ganga of langt mm. og labba hringin í kringum Ísland sko. Sem ég bara sagði bara já ég veist mér hannst að bara gegja eitthvað og hvað tók þetta langa tíma? 2 mánuði ja. Og þú labbaði bara laðið bara stað 1. júni ja. Og kom heim bara með Vestlumælgina og var það gaman? Að? Já, það var gegja sko eða veist þetta var rúkslega spes sko ja. Þetta var sko og svo var þetta líka þeir náttúrulega veist sko að labba hringin í kringum Ísland það þarf skipulagningu í það sko veist, þetta ekki bara eitthvað sem hún gerir bara eittur og þrýr en þetta var svona daldi þannig hjá þeim sko. Það var bara svona já já við rættum bara bíl og tjaldi og þú tekur ég tók vinn minn með mér sko ja. Hann var alltaf á bíl, hann keyrði og tjaldaði eitthvað staðar og hérna og svo vorum við bara með sjónvarp og Playstation og sátum bara í tjaldvagninum og átum 1944 etti og örbylgjófn og rosa kósi sko og veist og fyrsta daginn þá bara var ég bara með þeim í morgunþættinum frá 7-10 og svo bara lagði ég á stað bara labbaði bara frá, þetta var upp í Lynghálsi þar sem stöðtöðu var, labbaði bara niður þarna móan eitthvað og komin út á göttu og svo bara var ég komin upp í bara Grafarholt, þá reyndi að þurfti að ringi pappa því að ég var með bíllyklana í vasanum að því að hann alltaf var bíli hann þurfti að koma og ná í lyklana svo var ég bara komin upp í Mosó og svo bara var ég komin undir í Esjuna og þú veist, þá var ég búin að vera í einhverja 5 tíma sko og svo labbaði bara alveg út af Hvalfjarðargöngum þá komi kvöld og þar bara tjölduðu við og fórum að sofa Það skrókur ekkert stífur Ég var þetta grínast, ég var bara með blöður á tánum og bara drepast í náranum og í bara hérna hnésbæturnar voru í rugli og allt í hakki sko Og síðan vaknaður bara í tjaldinu morgunin og bara Lagt á stað upp á Skaga Lappaði upp á Skaga daginn eftir sko Það einhverjum 12 kilometra Þetta svo skrítið og svo bara daginn eftir það þá bara inn upp í Borganes það, ég var í 2 daga, ég labbaði að Borganesi og veist, það var rétt undir fjallið þar tjöldu við Varstu byrjar að hugsa einhverstaðar hvar varstu byrjar að hugsa bara, herðu, ég á eftir að fara hennar Já, þetta, það var bara strax undir Esju rótum, sko. bara fuck, hvað að gerast hérna sko? Þannig að hérna Já, en sko, það sem að gerði pappi hann bjóti bók, kifti bara bók mm. og hérna kifti bara bók og skrifaði bara dagur 1 þá labbaði þú bara hérna frá Reykjavík upp í Hvalfjörð, dagur 2 upp á Skaga, dagur 3 þarna og dagur 4 inn í Borganes frá Borganesi og hann bara tók alla dagana 60 daga, bara niður njörfaði og bjó bara til plan fyrir mig og ég fór bara eftir því sko suma daga labbaði ég kannski það var allt svona í kringum 20 km á dag sko mm. og stundum var að minna og stundum fekk ég frí og einu sinni bara því að við vorum svo bara keyrði John ingi félagi minn hann keyrði bara veist, upp í Hreiðavaskála eða eitthva mm. það er aldrei langt labb þanga frá Borganesi þannig að svo var ég bara labba frá Borganesi þá kom hann og sótti mig og hérna og við fórum og gistum og svo keyrði hann mig daginn eftir tilbaka og hérna keyrði mig daginn eftir tilbaka og þar byrjaði ég bara að labba ég í algjör rugli strákar Nú er síminn. Nei, hugi. Nei, alls ekki annars staðar sko. Alls ekki annars staðar. Býða aðeins, maður að sjá. Maður að sjá. Oh. Ég að fara í rosa misjón. Ég þarf að segja ykkur frá því sko. Já. Sem að hugi í félagi minn að framlega. Tíldi hann að með. Já, ég er spenntur að heyra. Skúp. Ég byrði helst að huga. Já, það ekki. Hann sko... Ég í miðju podcasti, sko. Já, milli vegunum, kallar minn. Þannig að hérna... Hvað var þetta? Það komið? Já, ég gerir bara eins og áhann. Já, ég horfi á síman. Ok, ok. Rek. Já,
Já, semst við löppuðum alltaf og svo bara tekum hann 10 daga að lappa á Blönduós. Þá 10. júní var ég kominn á Blönduós, 17. júní var ég kominn til Akureyrar. Og það einu sem ég man, bara svo ég viti það, það tekur 17 daga að lappa til Akureyrar. Veist, og svo bara hélt þetta áfram. Þetta var geggjað sko, mjög gaman og alltaf visla veist, og Blönduósi, grillpartí og bla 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 og Akureyri út allan bæinn. Og það var mættir hann, sem og Jói? Nei, þeir kom aldrei. Og þegar ég kom í bæinn, og svo glemdist ég sko. Já, ok. Þegar þeir áttu að hringi í mig á hverjum degi og eitthvað svona, svo bara ekki hringt í mig í 3 daga sko. Veist, allt í nú að ég bara labbegst og bara á Mývatni og öllum drullu sama. Ekki svona tekur þetta að vera lægi með Nei, það bara, ég var bara rölt og svo bara heyrði á, við höfum alltaf að það ringi svepp og við höfum að ringi í hann, bla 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 og þá var ekkit svona Twitter og Facebook og allt þetta kjaftaði í gangi, sko, sem að maður hefði nýtt sér náttúrulega til þess ídrasta í svona verkefni þarna var bara, veist, e-mail Þannig að hugmyndina efninu var bara að ringja í þig í útvarstáttin reglulega og það glemdist mér Já, og svo þegar ég kom til Reykjavíkur þá fór stöðin á hausinn, útastöðin Já, ok Það var svona, þetta var svona síðasta verk hennar það var bara að hætta, sko ógeðslega fyndi, sko Já, var það, býtu, var ekki einhver eignahaldsbreyting hann Já, svo fór þetta, já, Jón Ólafs kom og keift eitthvað og bla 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 og þar, sem sagt þá breytist þetta þannig að Simmi og Jói, þeir fara sem sagt í inn á Pop TV sem að var bara tónlistastöð sko. Ja. Og þeir hérna byrja þar með þáttin 70 mínútur Já. Þar sem að ég hérna er með þeim frá upphafi sko. Og the rest is history Nei, það var úkislega skemmtilegu tími það, hérna, þeir vissu náttúrulega ekkit út í hvað þeir voru að fara Nei. Og veist, að vera með 70 mínútur að sjónvasefni á hverjum einasta degi og vera ekki með neitt krú á baku sig er bara sturlun sko en það var okkur ekkit huga líf endilega sko Nei. Þetta var bara mánuður eftir mánuð sko og Simmi þurfti bara að læra á nýtt klippiforrit og læra á kameru og við vorum bara að taka upp sjálfir og bla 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 og svo einhvern veginn, svo Simmi náttúrulega líka bara svo snjall og hann svo mikil jarðýta sko Já. Það alveg sama bara hvað fyrir honum, hann fyrir gegnum sko. Það alveg sama sko alveg grjótart kvikindi yngstu 6 bræðra og frá Egilstöðum og allt sko, þannig að hérna hann barðist og seldi bara endalausar auðlýsingar og bara þannig að þetta myndi ganga að allir fengið launin sín og svo bara vatti þetta upp á sig og Öddi kemur og svo Pétur og allt það Versti Sissori Það var ekkert eins og þessi þáttur í sjónvarpinu Nei, sko. Nei, það var svona Winsworld sko Já Minnum þetta Winsworld? Já, bíómyndin Já, bíómyndin Búið svo gæja sem eru bara með sjóðast átt í kjallaranum sínum, já, skilur já. Það var svona, það var svo kósi fílingur Við vorum ekkert að auglýsa okkur Við vorum ekkert að, veist þetta, hvergi auglýst Það var ekkert eitthvað bara 70 mínútur í kvöld Engi stræt og skilja að fletti skilti, sko Það voru bara við að fíblast og Við vonumum bara eftir því að einhver var að horfa sem er ógæslega sjarmirandi sko. Og veist, og ég og Öddi lítið mánan tíma bara með sko bara gleði í hjarta sko. Þetta var ógæðislega sjarmirandi svo þegar ég valinn hérna sjónvarsmaður ársins 2002-2003 eða eitthvað og veist, ég man eftir Simmi fór með mér þetta var í Þjóðleikhúsinu og ég sem sagt hérna, þá var í fyrsta skipti netkosning á sjónvarsmaður ársins og ég hérna, nýtti mér hana eða sem sagt Veist, ég maður að segja að hafi misnotað hana sko. Og veist, það var hægt að kjósa sér oft ef þú delítaðir cookies og eitthvað í tölvinu til að bla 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 ekki það að ég hafi verið með fullt fólk í vinnu eða eitthvað, mér þess að þetta bara fyndi og svo náttúrulega voru við á hverju kvöldi í sjónvarpinu og alltaf að hvetja fólk til þess að fara og kjósa mig sem sjónvarsmann ásins og þú ert með alla krakka bara veist, frá 12 og upp úr jafnvel yngra sem að hlýða öllu sem við segjum sko. Og svo bara foreldra sem vita ekkert almennlega hvað í gangi svo bara fara þau á netu og kjósa mig og svo bara hérna sitjum við í Þjóðleikhúsinu og það bara Pétur Einars leikari bara já og sjónvarsmaður ásins Sverrir Þór Sverrisson og við talaðum svona bara I'm Ron Burgundy og það var allir bara
og ég aftast ég verið að fara út úr salnum til að lappa upp á svið sko. Þetta var, þetta, og það náttúrulega veittu sér ennþá meiri skiluru þá vísu allir hvað það var, já. 70 mínútur sko. Og þú varst þá ekkit kannski þekktur innan svona geirans nei, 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 ekki neitt sko. Vissi engi hverju var Hvað er bara einhverju krakkar sko. Hvað er svona sem stend, hvað er svona uppáhaldsatriði þegar þú myndum að hætta velja kannski mörg það, okkur fannst náttúrulega gaman að hrekja fólk sko. Það er sko fali myndavél er bara eitt vanmetnasta form í heimi sko. Þetta er svo ógislega basic sko. Og þetta er svo ógislega skemmtilegt ef að vel gengur og hérna, mér finnst það alltaf ógislega fyndið og hérna sko, þegar við vorum að taka viðtölu við fólk í útlöndum fannst mér líka alltaf ógislega fyndið Við eitthvað svona þekkta einstaklinga Nei, bara fólk á strikinu skilur, bara einhverja Dani og hérna, þá vorum við alltaf með einhverja svona viðtalstækni sko, og tók maður stundum mikrofónin kannski, veist ef þetta mikrofón þá var svona, yeah, do you live in Denmark? og svo gerum við bara svona og gæin er bara yes yes láta alltaf tala upp þetta svo einfalt sko eða jafnvel bara sko hérna yes, do you live in Denmark? og bara íta mikrofóninum í andliti á fólkinu bara það, þótt að labbi burtu og verði hneykslað eða eitthvað þá þetta bara, þetta ógæst ég man líka eftir tóku á mótunum hana í Dominos já, einmitt það ekki út eitthvað það var í Danmarku sko þá hérna, þá vorum við sponsorar að Dominos og við þurftum alltaf, í hvers skipti sem við fórum erlendis þá þurftum við alltaf að taka upp átta atriði og eitt að þurfti að vera Dominos atriði alveg sama hvernig það var bara eitthvað Dominos og einhvern tíma vorum við líka með eitthvað súkkulaði íslens Nóa eða Freyja eða eitthvað svona kjaftaði sem að voru að sponsora þá þurftum við að taka upp eitt hann í atriði og við þurftum bara að búa það til og það var yfirleitt hræðilegt bara eitthvað, hey, do you wanna taste Icelandic chocolate? og við þurftum bara, ömulegt atriði sko. En við þurftum alltaf að gera þetta og Dominos atriði það sat alltaf á hakanum alveg þangað til blá lokin sko. Og þá einmitt vorum við tókum á mótunum hann á brókinni vorum tveir, ég og Eddi bara svona nánast allsberir að taka móti einhverjum pítsasemli á einhverjum hótelherbyggi sem að hjálta væri bara að lenda í einhverju algjör rugli sko. Og það halda allir að við höfum verið fullir þarna sko. Við vorum alltaf lítum út þessu við værum hálf fulli sko. En svo bara í hinu herbygginu við hliðin og þar var konan mín og konan hans Ötta og dótti mín bara bíða eftir því að við kláruðum þetta atri að því að svo vorum við að fara út á flug sko. Að var bara að klára þetta Nei, þannig að það voru mörg alveg helviti góð sko. En þið voru líka duglegir að hrekja konan að svona, taka konan að fyrir og svona, en hérna eins og hérna góðan dæinu við blöndan þú veist að skella bara eðalegur rúmu að svita eða mjög heldin sem við upp á alls gengu aldrei, úst, síðan sá ég vídeo held ég á það, það var tók alltaf úrsu salta þér tók úr fötunum hana gengu aldrei á land í þessu ekki gagvart hvor öðrum sko. Það, þú veist maður veit bara hvað þessi gæjar eða skilu, það má bara ég veit alveg að auðti hann veist, ég get gert hvað sem er við hann sko. Ef það fyndið þá getur hann ekki sagt neitt sko. Skilu, þú hefur ekkert ef þetta fyndið sko. Ef að fólk hlæra þessu út í bæ og þú ert eitthvað dapur þá er það bara þitt viss en það er kannski annað gagnvart einhver öðru fólki sko. Og veist, ég man til dæmis að Höddi Mag við vorum alltaf, það var nú reyndar setna þá vorum við byrjaðir í þætti sem hét bara auðvitað sveppi og við vorum alltaf á föstudögum og gerðum bara eitthvað og hérna, þá vorum við alltaf að bögga Hödda Mag, sko plöstuðum bílinn hans og tröfluðum hann í útsendingu og hringdum í hann og svona og hún fast alveg, og hann bara megaði þetta, sko og hann bara kvartaði undan okkur og veistu, við bara, fuck, sorry maður þetta var ekki meningin að vera með einhver leiðindi hann bara, nei, veistu, ég bara, vildi ekki og maður bara, ok, maður, ekki mál En maður, ég skilja það ekki veist, og, en ég verð samt að skilja það bara láti ég mig í friði ég verð að virða það ég bara höndi, veist hvað þetta fyndi fólki finnst þetta fyndi bara mér alveg sama, ekki gera það please þannig að það miklu frekar eitthvað svoleiðis þegar við gengum að langt í einhverju að maður heldur einhvern veginn, bara allir sé eins og maður sjálfur að bara geti tekið gríni veist, ef ég sé einhverja feitabollu þá langar mig bara til að segja við hann nei, gamli bara nýbúin að borða það maður hvað fjöxtu þér með hamburgarunum eða skilur við, bara eitthvað svona rugg bara ef ég sé einhvern asnalegan skilur við að því að hópurinn í kringuð er kannski bara í þessum pakka já, það er svolítið þannig, veist, ef ég sé pappa veist, ég ger bara grína pappa og mömmu og bara alveg sama hvað og sérstlega, minnst gaman að gera grína fólki bara svona ettur og þrýr skilur bara, veist, ef ég hitti þig og bara, nei, gamli bara búin að greið allt upp í loftmaður
helviti þetta flottum eitthvað svona rauk það brýtir í sinni eitthvað en svo finnst kannski sumum bara þetta óþægir það getur takkist nærri sér þú veist, ég var einhvern tímann að skemmta veislustjóri í brúkupi og ég, hérna, það er besti vinur brúkumans var svona fettabóla ógisla skemmtileg eins og það er alltaf Heru, og hérna og ég upp á sviði að tala og það sem sagt það og hann að segja, hann labbar upp á svið til mín og kvíslar einhverju eira á mér og segir við mig, Sveppi hérna, ég man ekki hverja var að skemmta hvort að það var einhverju að koma einhverju stand-up gæin er komin og ég bara, nei, þú mátt ekki byrja að geta eftir þetta og hann leit bara á mig og salum bara, það bara fyrsta sem ég segi hann bara, skemmtikraftin komin nei, þú mátt ekki byrja að geta eftir réttin þessi gæma alveg bara ég jarðað hann bara á svona fjóru sekundum og hann lappar út af sviðinu ógeðslega fyndið maður og allir grenju og hlátri og ég veit ekkert hvort hann tók þessu vel eitthvað sko. Þannig að þú hefur þess að gaman að sjá viðbrögð og stuða fólk já, mér finnst það sko mér finnst það eðislega sko Hefur einhvern tímann stuðað einhvern og fengið bara engi viðbrögð að svona, kallar það, bomba eða eitthvað svona Já, ég náttúrulega var að gera grína einhvern tímann að dabba grensa á svo, hann kýldi mig, sko Já. Og það var samt gott grín og alls konar svona Þá á maður, veist, ef maður, veist, það bara, þá á maður bara skilja högg, sko Já. Þá var það bara verðum að taka því Er upp á sviði? Það sem verður bara í svona stafið Já, já, ég hérna Ég á náttúrulega sko stórkostlegt hérna, að því að það er allir skemmtikraft sem tala það að þeir hafi einhvern tímann skiti á sig sko og ég vildi meina það fyrir svona tveimur árum síðan ég hef aldrei lent í því ég hef alltaf bara success hjá kallinum sko og aldrei einhvern veginn að sé að við hugmynd það sko og við stúdum með ásatíð það sem eru 300 manns og þú veist ekkit hvort að öllum finnist það skemmtilegt ekki sko en hérna Svo fór ég, þegar ég bjóð út í Kaliforníu, núna 2015, í eitt ár, þá fór ég að skemmta hjá Íslendingafélagi í Kaliforníu og á Þorrablóti, þar sem allir Íslendingarnir í Kaliforníu hittast. Og ég held að þetta væri bara, ég bara hlakkaði geðvegt til, sko, veist, bara, ég átti að vera veislustjóri og ég held bara, ég væri bara að fara að hitta Anitu Brím og Svölu Björgvinsmaður og allt bara... klanið þessu að leggu sig í maður fannst þetta geggjað og svo bara þegar ég mæti við tökum lest og leigubíl og förum inn í einhvern sal í LA einhvern rétt, bara, þú veist, LA er náttúrulega bara ofstór og hérna og salurinn er bara svona eins og bara eitthvað félagsheimili á Fáskúsfirði sko og það eru einhverju kokkar íslenskir sem voru fengnir til þess að elda hennar mat og þetta er bara svona venjulegu salur og það er bara gamalt fólk þarna og ég þekkti engan en samt allt íslendingar sem byggu í LA og í Kaliforníu og hafa búið þar bara í 30 ár sko. Og ég var bara svona fuck, bara hvað er Anita Brím sko, þú veist, af hverju er hún ekki hérna hvað er það einhver, og ég var með var búin að semja svona ræðu bara ég held að það væri allir að fara fyllir í sko ég held að það væri bara íslendingar að hittast og nú bara lalala og Sveppi Krulli komin í húsið og þetta getur ekki klikka og ég fer upp á svið og ég bara býð allar velkomna og svo bara fór ég að gera grína þessu félagsheimili bara og ég alveg já, ég held að þetta væri nú meira töff að vera hérna í LA og svona sko, þú veist, ég ætla að fara að monta mig að því að vera veislustjóri hérna en þið kannski segi ekki neinu frá því að ég hafi verið hérna sko fór að gera eitthvað svona grín og bla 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 og talið svona 5 mínútur þá kemur kona lappandi þvert yfir sviðið svona kannski 60 ára gömul kona lappar yfir sviðið og það sjá það allir og ég var nefnilega búin að hoppa niður að sviðinu þetta var svona eins og dansskóla og maturinn var í miðinni og hún lappar og ég bara svona já það eitt og annað framöndan og já, hvað segir þú? Síðan bara koma og hún bara að tala við mig bara í miðri ræðu og ég bara hvað segir hún alveg Heyrðu, þetta er alveg komið gott hjá þér. Það er allir orðni svangir og svo mikið að útlendingum hérna. Já, heyrðu, já. Takkur þetta. Hún bara stoppaði mig í upphafsræðunni og baði mig bara um að hætta að tala. Það væri ekki fyndið, það væri allir orðni svangir. Og hvernig var að, hættur bara að stoppa? Ég bara, já, þetta er kannski rétt hjá henni og við ættum kannski bara að fara svona huga að matnum. Veist? Og svo var ég bara svona, fuck, hvað gerðist þannig, maður tjúðu þannig að stekta? Hvað er að enda brýmaður, já? Einmitt, hvað er að það? Þá var þetta bara einhver
gömul kona sem fannst, vissi ekkert hver ég var eða og vissi ekkert hann sé engin hver ég var sanna, sko, engin fylgst með því sko. Það var hræðilegt gig sko. Dragi einhverju happdrætti sem að tók bara 5 klukkutíma og svo tekur þetta mann úr stuði líka sko. Ja, og veist, ég var bara svona fuck it maður, fuck þessi kettli ég er nú leðileg maður Skama, ég fekk bara svona, ég dæmdi allt gamalt fólk yfir 60 bara fá þetta, bara þetta kvöld bara allt gamalt fólk eru fá þetta og það má segja að þótti þetta sé gamalt og... Ég get ímynda mig líka veist, þegar fólk fer með tilgangin að hlæja veist, þá örugglega auðveldari svona andrúsloft sko, Já. En þú veist, kemur á þorrablót þú veist ekki endilega búa þig undir að fara að hlæja sko, Nei, bara... nei, einmitt og ég nefnilega er búin að vera að velta þessu fyrir mér út af því að hérna, sko, ég hef aldrei verið með stand-up ég hef aldrei farið verið bókaður í eitthvað bara til þess að láta fólk hlæja ég alltaf veislustjóri og stundum ég að hérna, gigga með ötta þar sem við komum og tökum kannski 2 lög eða eitthvað ég farið með villa þar sem að við erum með eitthvað spurningakeppni og eitthvað svona bla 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 ég næ alltaf einhvern veginn en gerir þetta skemmtilegt skilur við að vera bingostjóri eitthvað staðar alveg stand-up þú ert að grínast en þú ert samt bara bingostjóri skilur við þetta, ég næ alltaf að fela mig á bak við eitthvað annað skilur við og sem veislustjóri þá áttu bara að stjórna veislunni en ef þú ert fyndin þá það frábært sem að ég næ oft að vera en ég samt bara veislustjóri þannig að hérna það alltaf hrætt mig ógæslega mikið að vera með stand-up sko, mér bara finnst það óþægilegt sko. Ég bara svo hrættu við að skýta á mig sko, bara þegar fólk bara, jæja Þá ég komin hérna og ég sestur og Sveppi að koma og hann að fara að láta mig hlæja. Þá bara skelf ég bara, ég hræðilegt tilhugsun og minnst það hræðilegt sko. En eins og þú segir, svo fór ég einhvern tímann að hérna, hýta upp fyrir einhvern stand-up gæja og bjóð til eitthvað prógram og það góða við það var að gæin sem að, hérna, bókaði hann og mig og sagði bara, þú máttur að 1 mínútu, þú máttur að 10, þú ræður. Einast þú þátt að gera að kynna inn þennan gæja. Ég bara flott, og þægilegt. Þannig ég samt eitthvað smá stand-up og mætti og þar var ég háskóla bíó og það eru bara 1000 manns sem sitja og bíða eftir því að hlæja. Og mér var alveg sama þá að því að ég var í svona, daldið svona comfort zone sko, bara með því að hérna, vitandi að ég get alltaf beilað og farið, skilur við. Drekki bara 2 tíma prógram framundan eitthvað. Og það gekk ógæslega vel að því að það voru allir í salnum búin að borga sér inn á einhvern stand-up gæja sem að var ógæslega dónalegur þannig að það, fólk vissi alveg út af hvað það var að fara og það gekk ógæslega vel þannig að það eins og Pétur Jóhann hefur sagt sko, hann sagði ég nenni ekki að vera veislustjóri sko. Hann bara þar eftir bara komið með bara 500 manns og þú veist ekkert hvort að fólk er að koma að til að horfa þig eða ekki fæstir að horfa þig sko. Ég vil freka þá bara fólk borgi sér bara 3-5 skall inn sjái mig og þeir sem vilja það þeir eru að vita hvað þeir fá frá mér sko. Þannig að það hefur oft svona blundað í mér að vera með eitthvað svona stand-up bara þar sem ég rukka bara fólk inn og ef þið viljið koma og sjá sveppa krull bara með öskubakka og viskiglas skilur þið, rífa kjaft þá bara að koma þeir sem koma sko. Já, ég held að myndu nokkur mæta sko Já, veist, það gæti orðið mjög skemmtilegt sko Já. Já. En þá náttúrulega, eins og þú segir kannski, þá pressan á efninu Já. Frekar heldur en að þú ert hérna bingostjórinn og já, þá ert þú bara í bingo en þú ert fylgin og þá það svona pínur ekstra Já, þá maður aðeins að og líka bara það, það svo tvennt ólíkt að vera veislustjóri eins og vera með stand-up veist, þá getur þú bara þú veist, þar getur þú lift þögn að vera í 10 sekundur sko. Þú getur sagt eitthvað bara veist, eins og mér stókst að fyndi að gera grína konum skilu bara því að konur eru alveg að grilla sko, skilur við það bara, við erum bara á þeim stað í lífinu við getum ekki alveg sagt það svona opiðbelega en mér finnst það samt bara svo að fyndi að tala konur, hvað konur eru klikkaða maður og eitthvað svona og segja eitthvað og bara svona og gefa sér bara tíma í það að pæla í því, þótt að komis þagnir, þá eru það þessi virði sko, þú getur leiftir að rölta, fá þig bara sopa vatni Horfa svo bara fram í sal og bara djöfull er eða ljótt maður. Ha, þú þarna, hver bauð þér? Eða skilur, bara eitthvað. Whatever, sko. Það er eitthvað ógeislega sjarmennandi við það, sko. Að triggera viðbrögð, kannski. Já, og einmitt. Og líka bara finnst sjálfa þeim. Þú færð eitthvað bara, það er eitthvað í gangi líkamanum aður þegar í þögninni, sko. Já. Þú ert bara... Það er allt bara svo þvottavél bara á 90 gráðu með litaðan þvott, sko. Svona fólki almennt líður ekki vel í þögn, sko.
Nei. Líka bara í samræðum sko. Bara svona panikar og byrja að segja eitthvað inn í já, já, en þannig... við erum svo heppin að vera með svona skrítið veður þannig að við lendum aldrei í vandræðum þögnuna það er alltaf bara, heyrðu hann að, víst, að hanga bara þurr í dag já, er ekki já, já. Veist, í þögninni getur alltaf hendi í veðrið sko. Það er geggja sko. En stand-up, sko, held ég þessi nálgun sem hún talaði um á það sem er bara ekkit er heilagt ég held að hún hendi rosalega vel í stand-up sko. Já, mér finnst hún ógeðslega sjarmerandi sko. Af því að mér, ég er sko hérna þar að ég vil bara fá að geta sagt allt sko. Já, ég myndi borga minni að stelja þetta svo eitthvað. Já, það ekki, það er eitthvað komið tvo kekja, sko. og svona jágæða sko veist, maður, ég þekki nokkra sem hlæja öllu sem ég segi sko. Ég vil fá þá tími sko. Þetta var eitthvað svona óþægilegasta að gera í 70 mínútur skiljum óþægilegt já, ekkert þannig óþægilegt sko. Ekkert eitthvað svona sem ég man eftir óþægilegt, þetta var náttúrulega bara tímabil þar sem við gerðum bara þar sem við vildum sko. Veist, það var mér aðst óþægilegt þegar við vorum að hringa eitthvað í einhvern nei það var reyndar í útvarpinu já svona þegar maður er að hringa eitthvað sem hún þekkir ekki átt að byrja samtal bara við einhvern sem hún þekkir út af einhverju skilu, þá er ógæslega skemmtilega leikur fer bara í símaskrána hérna svo bara byrja ég að skrolla ég bara skrolla það eru bara tengiliðir og ég bara skrolla þú segir stopp segir stopp stop. Ok, Gísli Pípari hvað ég að tala við hann bíla, ok Gísli, blessaði sveppið hérna Já, blessaður, langt sem þú er hitt. Já, ég veit, já. Heyrðu, hvernig bíl er þá? þetta er svo geggjaðu leikur, sko. En þetta er alveg ógeðslega óþægilegt, en alveg hryggjalega fyrir. Þetta hljóma er svo mínum versta martröð, sko. Já, ringi einhvern úr símaskráni, sem þekki þig, og þú ert einhvern veginn bara svona... Það er náttúrulega eins og stjórnun, við vorum með stjórnun, hún getur líka verið mjög óþægileg, sko. Því að þá er þetta fíblast í fólki og það fer út og heldur á sitt fáið sko, þú nærði ekki að þetta leiðir þetta Já, þú nærði ekki að segja að þetta er falið Já, þetta er jók, ég ekki alveg crazy sko Það er svona óþægilega kannski, þú nærði ekki að leiðir þetta eitthvað sko Ég sé tvær stegjarnir undan sem auðvitað mætt og hann að vera með stjórnin Ég held að það vera á fríka dór og eitthvað annað Þannig að þetta lífið nefnum Já, það er alls konar þegar ég labbaði hérna í bílaþvottastöð Þeir sögðu bara við mig, já, þetta er orðið daglegt brauð hérna hjá okkur eftir að þú kom, sko. Það er alltaf einhverju stekkir hérna að lappa í gegn. þið hafðu líka, úst, ég man, ég var að blanda mér ógeðistrik með vinni mínum, bara heima að mér alltaf tíma, sko. Það er ekki skrítið að fóreldra þér hafið þú ekki þola mann, sko. Bara hvað að fá þetta er þetta, maður? En af hverju voru þið svona ógeð, af hverju eru þið svona ógeðislega vinsælis? Ég veit það ekki, sko. Það er kannski... Ég vil einhvern veginn meina það að maður kemst heldur langt á því bara að vera daldið einlægur og vera bara daldið svona alveg sama, veist. Við vorum aldrei að pæla einhvern veginn í því hvernig við litum út, við vorum aldrei að pæla í því að vera eitthvað í flottum fötum eða vel greittir eða pæla í þessu og bla bla bla, við bara mættum eins og við vorum og ef við mismæltum okkur skiluru. Veist, ef maður sagði eitthvað vitlisa málsætti ef maður er að reyna að vera eitthvað svona snjall já, eins og margur maðurinn sagði þá er nú ein stök báran oft eitthvað svona þá vorum við ekkert að stoppa og taka það aftur við bara letum það slæta sko. Og sem að gerir mann alveg bara mannlegan sko. Í staðin fyrir, veist, þú serði ekkert svona virðulega sjónvars menn mismæla sig sko. Það er því að þeir taka bara upp þanga til að þetta er orðið fullkomi sko. Við tókum þetta bara upp að því við höfum ekki tíminn eitt annað og svo vorum við bara farnir að gera eitthvað annað sko. Ég held að sé svona daldið partur af því bara að vera einlægur og bara veist. Já, ég held að það sé einmitt málið þegar einmitt líki í dag þegar það eru auðveldara að gefa út efni að það eru svona svolítið þú veist þessi vinsæli þættir í dag eru einmitt þættir það sem er ekki þú veist allir sminkaður og, Já, einmitt, og menn eru svona bara að segja það sem að er Já. Þú veist bara svolítið náttúrlegt einhvern veginn Já, einmitt, Já. Það er daldið málið sko En það ekki bara mannlegt að tengja þeir við það og veist, að sjá bara eitthvað svona fullkomið sem. Já, einmitt sko Og þetta YouTube var náttúrulega, nei hérna PopTV var náttúrulega bara undanfari basically í Snapchat og allt þetta dót sem er í gangi núna skilur, sko. Veist, og það er miklu og sko heiðalegu snappari það er miklu fleiri followers heldur en einhver sem að þú veist ekki alveg með já, ef einhver leggur bara öll spilin á borðið, þá ertu tilbúin að fylgja, veist
þá veistu bara að hverju gengur for real sko og það ég held að það við líka verið bara daldi hérna hjá okkur auðvitað sko fyrir auðvitað það náttúrulega við bara smullum saman eins og flýsum rask sko þannig að þið kynntust bara þarna þú auðvitað já mann finnst mann líka veist, þegar maður sér svona mannlega hlið þá finnst mann svona þekkja einslíkina skiljum kannast já. Við þá svona eins og maður er að heilsa þeim þannig að sú tenging líka með og það alveg gerist heil, ég náttúrulega lendi mjög oft í því bara í alls konar spjalli bara við fólk og börni mín bara hver var þetta ég bara það veit ég ekki þekkir hann ekki nei ekki ég hugmyndum þetta það maður sem við séum í sjónvarpinu og vildi ræða við mig spilar þið bara áfram þá spilar bara með samræðum já það alltaf góð með það og fólk að heilsa og maður bara heilsa á móti og ef einhver horfir of lengi á mig þá bara heilsa ég honum með eitthvað og ef einhver lappar of nálægt mér þá bara faðma ég hann sko það bara verið þannig já þannig að ég ætla að mynda að spura hvernig er það að vera svona kannski þjóðþektur sko að hérna, þú taklar þetta bara svona já bara einfalt já. En eins og að því að þú það er sko í grunninn er það ekkert vesen sko ég hérna ég veit ekki hvort að hérna það sé bara með mig en þetta henda mér ágætlega allavega eins og staðan í dag að vera þekktur ég var meðvitað rummitað og þetta skiptir mig engu máli sko. Ég geri nákvæmlega sem ég vil viðst, ég vesla bara í bónus og spjalla bara í fólk og labba bara laugaveinum og fer bara í sund með krakkana og er kannski að leika við aðeins fleiri börn heldur en mín eigin og þú veist að var maður að veita af alltaf einhver að koma til maður svo eitthvað svona sko. En er aldrei verið erfitt að vera viðst, kannski að vera með þá press á sér og þurfa alltaf að vera ána ressigaðinn og... Já, þú veist, svo náttúrulega bara stundum liggur bara í lágmanni sko, skilu þú veist, maður kannski nýbúin að rífast í konuna og það kemur einhver krakki bara hæ sveppi þá bara, já, hæ og bara, þú veist maður má náttúrulega ekki segja litlum krökkum að fokka sér sko en það það sem maður hugsaði kannski það skilur við veist, þá ég bara þannig upplagður þann dag eða eitthvað en veist, það aldrei þannig að ég sé eitthvað önugur við einhvern eða neitt sko, maður bara stundum ekki alveg í sama stuðinu og maður alltaf yfirleitt svona 80% ég bara í góðu stuði til að tala við alla og heilsa öllum og gefa öllum smá tíma ef þeir þurfa stundum ég önugur og þá bara svona þá ég bara með hettuna á mér og maður finnur að einhver að koma að manni þá svona stíma sér við og þykist taka símtall og lappa ræðis í burtu það mjög oft ef, veist, það náttúrulega þeir sem að hlusta ef að fólk sér mig í símanum þá ekkert víst að ég sé alltaf í símanum sko. Ég bara svona þetta fólk sem geti verið að fara að tala við mig maður, ég ætla þykist þú í símanum svo heyri margar svona sveppi og maður, þykist þér að flýta sér fólk setur nefnir alltaf svona fólk upp á einhver stall sveppi bara guður sem má að vera ánægður skilur já, ekki að þú ert bara venjuleg skilur, það tekur það ekki inn í myndina skilur, og þú slæmu daga og svona. já veist, ég með myndkörfi lán og þrjú börn og hús og, veist, og allt þetta kjart það er ábyrð tómt vesen sko ég þarf að borga reikningum hver mánamót eins og því þarna en, hérna, en það er alveg rétt veist, bara eins og þegar maður svarar í síma og svona bara, veist, bara halló. Halló, eru þetta sveppi? Já, blessaður sæll. Það er allir bara svona, búast allir við bara, hello, sveppi, já, sá er maðurinn maður, hvað segir þið? Það sé alltaf þessi hérna upp í gæði, sko. Þannig að ef maður er inn í þínu þá er bara sem ykkur að dái í fjölskyldinni, sko. En að þið fluttu út þarna, og talar um áðan, þið varst þarna út í LA, eða ekki? Já. Hvernig var, fannst þér... eitthvað svona gott að losna undan í rauninni þessu að vera allir þekktu þig var ágætt svona að taka sér frí bara. Já, það var það sko svona að ég var alveg pælt í þessu áður sko það var alveg hérna mjög næs það var bara engin að pæla í mér það hringdi engin í mig það var, veist, það var bara, þetta var alveg og stundum ég meina mér leittist á tímabili sko. Bara mér langaði bara að fá bara, getur engin krakki komið og öskra sveppi á mig eða skilur við, veist, ég fann alveg bara svona vá, maður, djöðl er þetta steikt en þetta var ógæsla næs líka bara góðu tími með fjölskyldunni og ég var að skrifa þetta steipustöðin á einhverja stuttmynd og var bara á sandulum og fólki sem að ég kynntist var bara Starbucks starfsfólk og fólk úr hverfinu sem að, veist, vissi ekkert hvað ég búin að vera að bralla veist, svo náttúrulega ferða að spyrja spurninga og ég segist bara að vera svona fjölmiðla maður og sjónvarpi og náttúrulega þegar þú ert í Ameríku þú segist vera
veist, maður segir ekkert að maður sé frægur á Íslandi, maður segir bara, já, ég að vinna í svona sjónvastáttum á Íslandi, ok, celebrity, maður bara, neð, þetta ekki þannig á Íslandi, þetta svona eiga, þannig allir bara vinir, sko, og þau bara, já, og svo faraði á YouTube og sjá eitthvað eftir mann og þau bara, oh my god, þeir bara, veist, þau bara gerir þetta og fannst það bara geðveitt merkilegt, þá maður einhvern veginn búin að missa það. Þá eru þau ekki að taka mér eins og ég bara, veist, þá ertu búin að tappa þeim, sko. Maður bara út að kynast mér í raunverulega mér. En þannig að þú náði svona nýta tíma til þess að skrifa. Já, þetta var ókislega næst tími, sko. Þannig að það var þægilegt upp að það að gera fólk leit bara á því sem venjulega mannskir staðin fyrir að vera með einhverja fyrirfangirna skoðan og sett sveppi. Já. Ekki það að ég sé eitthvað leit eftir því, sko. Nei. Mér er bara alveg nákvæmlega sama, sko. Það var bara gaman í eitt ár, sko. Hvað er bygguð í LA? Við vorum réttur utan LA, í Santa Barbara. Já. Voru þar í eitt ár. Það er hálftíma frá, eitthvað svolítið. Já, það er svona klukkutíma frá, já. En tveir tímar alltaf, af því að það er svo mikið trafík. Já. Það er crazy, sko. Það ég fór að borða í Santa Barbara núna í nómur. Æðislega, sko. Þetta var dásalegur tími, þannig að hérna, nei, svo allt með allt þetta áreiti, við einhvern tímann vorum við vilja að tala þetta þegar við vorum að skemmta krökkum og svona. Það getur orðið svolítið pirrandi, veist, þegar maður er á jólaballi. Við skemmtum stundum á jólaballi og þar eru börnin, maður finnur að þau eru svona aðeins meira tjúnuð heldur en annars staðar, sko. Það er einhvern veginn bara svona crazy í gangi og þau eru bara með hendurnar í vösunum hans og eru bara ríf í hettuna og maður er svona rölt í gegn og það er allir bara sveði, klípi rassin á manni og lemmi bakið og svona eitthvað bara aðast í manni og allt er góð með það, sko. Maður getur orðið svona maður þarf aðeins svona, já, ok, vil ég að tökla svo bara þegar maður kemur út í bíl og erum bara að fara að keiri í burtu, bara setjum við bara tveir og bara Þetta var hell. Já, þetta var hell. Sko. Já, en manstu, við viljum ekki að þetta hættir, sko. Ef þetta hættir, þá erum við í vandræðum. Mm. Þannig að, sko, ég lít á allt, ég lít ekki einu sinni á þetta sem áreiti, ég lít bara á þetta jákvæðum augum þegar fólk er að bögga mig, sko. Það bara, þá er ég alltaf að gera eitthvað að viti, sko. Leið og fólk, einhver labba fram með mér á þess að vita hver ég er, þá var þetta búið. Það viljum ekki. Hver finnst þið svona, mjöfst, sem hefur verið með, unnið með mestmagnins með ekki tíðina, hver er svona finnastur, skemmtilegastur, svona? Hver er svona tengir við? Það er náttúrulega erfitt að líta fram hjá Pétri Jóhanni með það, sko. Hann er náttúrulega bara finnastur í heimi, sko. Þannig sé, sko, náttúrulega Öddi er yndislegur og en hann kannski, Öddi er ekkert að gefa sér út fyrir að vera einhver finnasti maður í heimi, sko. En hérna, þá finnst mér nú Pétur vera helviti nálætti að vera finnastur. Hann er náttúrulega dásalegur, sko. Var hann ekki finnasti maður Íslands? 99. 99, já. 20 ár síðan. Sæll. Mér finnst bara, hefur stiðið lítið á kannski þig og Pétur Jóhann, mér finnst þið bara vera, ég sé bara, þeir eru bara finnir. Mér finnst eins og þið hafi ekkert fyrir því, skilur, en það hafi ekkert fyrir því, sko. Nei, já, ég meitt, sko, en það, veist, maður, það er, við tala að vera bara svona náttúrulega fyndin eða eitthvað, skilur. Já. Mér finnst hann miklu fyndar en ég og hérna, og, veist, Jón Gnarr finnst mér líka ógeðslega fyndin, sko. Og Þorsteinn Guðmundsson líka, sko, allt og Þorsteinn Guðmundsson svona jaðargrínari, sko. Þú þarft að vera með kveikt á öllu, sko, til þess að fatta suma brandara og rugli sem kemur upp úr honum, sko. Og náttúrulega sama með Pétur og svona, sko. Voru aldrei þreyttir okkur á mörum? Mústu voru hongandi saman með hvernig degi og... Jú, það kom alveg upp, sko. Það kom alveg upp svona smá rifrildi og einhver svona pyrringur en það var, við vorum mjög fljótir að afgreða það. Bara eins og við erum bara, mér finnst oft vera svona með okkur strákana, sko. Það er voru lítið svona drama í kringum okkur, sko. Það við getum rifist alveg eins og fávitar og svo bara hringt daginn eftir og máli dött, sko. Það dregur aldrei neitt dilk á eftir sér eða Það þarf ekki að ræða þetta. Býttu, mér fannst nú bara dónalegu við mig, sko. Já, ég meina að ræða þetta. Nei, þú veist bara, sorry, ok, let's go. Það er kannski erfitt að vera með drama þegar að kultúrn í hópnum er bara, þú veist að, vekja Reynum, menn með því að hella vassfötu. Já. Ég meina, veist, þess að við vorum að skrifa, sko, einu skipti sem ég voru virkilega pyrrar, það var út í Steinda Junior, sko, sem er náttúrulega bara að fá þetta. Og hérna, það er eiginlega ótrúlegt að steypistöðin skuli hafa farið í lofti, sko, af því að ég vakna snemma og ég get alveg byrjað að skrifa sketsa klukkan 8 á morgun, sko. Steindi vill meina að það gerist ekkert fyndið fyrir klukkan 10 á mótnana.
það bara því hann vaknar ekki fyrr og auðvitað alltaf voru svangur klukkan svona kortir yfir 11 þá þarf hann að fara að fá sér lunch þannig að Stein, ég vill mæta 9 auðvitað til að mæta 10 Steindi mætir aldrei fyrir en 11 og auðvitað hann svangur hálf 12 og veit bara hvenær ég að skrifa þess að fucking serið guys og ég get orðið brjálað sko að því frá tímabili frá 9 morgun til 10 þá ég bara kaffihúsi að bíða eftir að Steindi og auðvitað mæti vinnuna skilu en þeir eru samt alveg tilbúnir til þess að vinna kannski til svona 7 kvöldið þá ég bara farin að baða börn og búið til nautahag sko Þú veist, ég einhver tími, ég nefn ekki að vera að vinna eitthvað mikið eftir 4. Bara krakkar að koma úr skólanum og eitthvað svona. Þannig, veist, fjölskyldum minnstri ekki alveg að sama. Og svo finnst mér með Steinda, svo mikil óvriðing við tímamann sem maður alltaf hittast 10 og hann kemur kortir í 11, þá langar mér bara kílan. Bara í andlit. Ég hata hann, sko, fyrir þetta. Alveg, og ég get voru brjálar. Og hann hefur ekkit dálega stundvísari, hann er bara ennþá í Nei. Hann vill meina það hann sé að lagast, breyttu Steindi og eitthvað svona bullshit, sko. En við erum ekki að vinna mikið saman núna, auðvitað meira í sig, sko. En þetta gat alveg orðið til þess að ég bara, ég var orðið svo pirraðar, ég bara Steindi, hvað ertu? Þú verður að fara að koma, við erum bara að bíða eftir þér. Og svo mætir hann bara, sorry, maður, hörðu, heldur að kalla hann ekki lendi í trafík, maður, svakalega kalt úti. Maður bara svona, fucka, sko. Og ég búin að bíða henni, fucking 45 mínútur. Og veistu, svo maður að fara að grínast með þessu fá þetta. Og veistu, það verður, maður þarf, ég bara svona, herri, ég þarf á hálftíma. Ég ætla bara í bíltúr. Og veistu, það eru svona stærstu vesennismómentin í mínu lífi, sko. Lita það eitthvað sketsana í steypistöðunni að þið voru Rífast Nei, alls ekki sko Það var bara, og oft þegar maður, sko, þegar maður er hérna, eitthvað pirraður eða dapur eða reyður eða eitthvað að þá dettur manni oft gott stöf í hug sko þá manni alveg drullu saman sko þá bara láti sér detti í hug bara hérna, heyrðu, ok, það bara strákum með Down syndrúm að labbaðu götu og bara kert á hann sko bara við hljótum ekki að geta fyndið bara, bara eitthvað ógeðslega dark shit rugl skilur og þá veist þessu bara þegar maður, ég man eftir ógeðslega fyndið, Jói Áspjörs, hann var hérna með okkur í 70 mínútum sko. Og einhvern hann lék stundum í falinni myndavel hann var kannski ekki bestur veist, ég og Öddi vonum svona oftar í því og svona sko en einhvern tímann var hann nýbúin að þræta eitthvað við konuna sína og var ógeðslega pirraður út í bíl og átti að fara að leika í falinni myndavél og hún varð alveg frábær fyrir vikið af því að honum var alveg drullu sama hann var að mála átti að vera að mála sem sagt fyrir utan einhverja búð og það fólk að labba út og hann svona rekur pensilin í fólkið en það bara vatn það ekki málning í bakið og svona og einhver lítur við og hann bara með málningarúlu og þú finnur eitthvað í bakið það, sko. Þú bara hvað var að gerast hérna Varst að mála með bakið? Hann bara, já, ég var að því. Hvað það að gera eitthvað við það? Veistu, svo er hann bara, veist, drullu sama, sko. Það er svo gott að fara í svona misjón og vera ekki með neinar hömlur, sko. Þetta var líka svo fyndi, ég var mig, var ekki eftir í út í búð þegar hún var að hnerra. Já, og spreja, já. Veistu, fali myndaðil, hún þarf ekki að gera flókin, sko. Það er bara, hérna, því að bjóða snakk og færa frá þegar einhver að reyna ná, sko. Ógeðslega fyndið, en þú þarft að gefa þetta alltaf tíma, sko Já. Til þess að hún náir allavega upp í kannski 2-3 mínútna atriði Já. En þú svo ekkert meira pyrrandi þegar eitthvað klúðrast, sko það var vest svo vakning sem að klúðrast er hræðilegt, sko okay. Hún var alltaf að vekja fólk, sko Já. Fórum og vöktum fólk bara milli 5 og 6 á mótnana, sko og ef að það, ef að gæin var vakandi eða eitthvað eða þetta var ekki gott atriði til að fara að vekja einhvern rassus og hann er vakandi þegar við komum og atrið er ónýtt og við fyrum bara heim og dagun er ónýtt, sko, því að þá þurfum við bara að finna upp eitthvað annað atrið, sko veistu, Öddi, hann verður svo, hann verður bara eila fúll út í gæði, sko bara fyrir það að hafa að klúra þessu atrið hann bara byrja, ég var bara að vakna heima hjá, sko, já, þetta hann verður bara svona, að fyrir bara að taka hana bara svona djöfullin það er vest þegar maður er á leiðin að taka upp eitthvað atrið sem á að vera fyndið og það fokkast upp, sko Ræðilegt, besta vakningin hérna var það ekki Höddi Mack hún náttúrulega legendar var það með notuði bongi eða var hún byssur það var paintball, já, paintball byssur það var rosalegt sturla atrið sko. Já, ekki með kúlum samt sko nei, nei. Bara loft, bara plum, plum, plum. Sem að Jói heldur góð líka minn með já, Jói áspjössur, æðislegur skalvallur í rauðum, þröngum nærbuxum æðislegur þær voru margar mjög fína vakningarna sko
og þetta var fullt á og svo bara það sem okkur datt í hug gerðum við sko. Þannig þegar nokkra vakningar sem að voru aldrei byrtara því að það var bara einhver já, svo eiginlega byrtu við þetta allt líka sko. Við letum þetta bara allt slæta sko. Veist, og þá sögðu við bara herðu, við tókum upp vakningu í morgun hún var léleg, hún misefnaðist við viljum að sýna ykkur bara svona smá brotúrinni hvernig hún var veist, bara svona til að geta fyllt upp í þáttin En að þú talar falda myndaðal og varst þú ekki eitthvað í tekin með ötta? Varst þú ekki eitthvað að vinna með honum í því? Sá ég það ekki einhverstaðar? Ötti var eiginlega bara með tekin alveg upp á sitt einstæmi sko. En þá ertu komið svona falda myndaðal sem er bara svona, svona next level já, sko. Já, það, ég hefði hrikalega gaman að þeim þáttum sko. Já, það er svona hérna, eftirmyndina punkt með Aston Kutcher sko. Og það er geggja og þar veit ég bara hvernig ötta hefur liðið sko. Þeir eru með svona mikið undir þeir eru búin að fá einhver til að leika einhvað og það er þetta og það þarf alltaf að ganga upp einhver kemur inn í sketsin á einhverju síðari stigum sem að ötti þarf að prodúsera sko. Bara ok, senda hann inn núna eða eitthvað sko. Það, veist, ef að það fokkast upp, það er alveg hræðilegt sko. Það er bara með ónda þátt það er bara að láta þetta í hug eitthvað annað eða whatever sko. En hérna allir draumanir Já. Og núna síðast í hvernig var bara segir maður svo bara ameríska draum neðu suður ameríska bara þetta var náttúrulega bara það er náttúrulega algjör forréttind að fá að taka þátt í svona verkefni og ógeðslega skemmtilegt og það góða við þetta er að þetta hendar okkur ágætlega sko og ég og Pétur náum vel saman auðvitaðstændir náum vel saman og veist, það slettist aldrei neitt upp á vinskapinu og okkur Pétri sko, það er bara hægt að rífast við hann sko, eða, veist, þú, hann verður aldrei fúll út í þig Nei. Og þú getur ekki orðið fúll út í hann einhvern veginn sko. Og en þetta er náttúrulega kist, þetta er rosa mikið kistla sko. Maður heyrir einhvern veginn að fólki heldur bara að það eru bara í einu tveim kvöldum hann að kvöldin og taka upp eitthvað smá efni Já, einmitt sko, einmitt, það sem er ekki alveg það er náttúrulega sko Jú, vissulega erum við alveg að fá okkur bjóra kvöldin og fáum okkur rauðvín og gerum vel við okkur í mat og drikk sko. Og stundum fá okkur bjóra í hádeginu og allt skiptir engu máli sko. En hérna, við erum alltaf metabæk við eirað að við förum heim eftir mánuð og þá þurfum við að vera komnir með það gott efni og fyndið og skemmtilegt að það rífi þakið af húsinu sko. Og asíski draumurinn var ógeðslega góður sko, og unik skilu og að fara í suður ameríska var alveg svona, það var svona alveg pressa sko að delivera bara sko og þú ert ekki að gera það bara með hérna raskatinu sko Nei. Þú þarft alveg að pæla í hlutunum sko þóttu sér að fá þér einn og einn bjössa sko En var eitthvað svona atriði það sem að var svona sérstaklega óþægilegt sem að sko ég veit ekki hvað það sko, ég elska allt óþægilega sko. Ég vil bara vera slástu dverga að láta eitthvað ausa yfir mig brennivíni og frussa á mig alkohóli og lemja mig með greinum og, þú veist, það er alveg geggja sko. Er það ekki bara, þú finnur tilfinning að þú sér bara þetta er eitthvað óþægilega, þú ert á lífi einhvernig. Já, það er bara, hvað er að gerast ég elska að vera staddur eitthvað þar og bara verða hissa og verða bara hvað er að gerast þetta er kannski svo að tvö fleiri skref inn í ringin heldur en tölum við máðan sko. Já, og það er alveg dásanlegt og bara sem við slóumst í dvergin það var ógeðslega gaman en það var náttúrulega rosalega furðuleg stemming þegar við fórum að nýra á strönd með gæjanum sem að var að blessa okkur eða ég veit ekki hvað hann er að gera sko, frussa yfir okkur alkahóli og berja okkur með einhverjum greinum og öskrandi eitthvað á spænsku og einhver maður með honum og veist, maður stendur bara og maður bara stattur í einhver rugli Þetta er bara ríl dæmi Já. Þetta er bara einhver svona skottulæknir eða ég veit ekki hvað þetta var sko. Það var bara eitthvað algjör steypa sko. Rosa skrítið. Og það er svo gaman að það er gaman að fólk skuli vera vassast í alls konar hlutum sko. Þetta er svo klikkað sko. Og þetta fannst, það var aldrei neitt eitthvað svona rosalega óþægilegt sem við gerðum sko. Ekki tannig sko. Ég man hérna yfirheyrslan sem ötti og Já, einmitt sko. Það var alltaf sko. Já. Já, hann að, já. Sem þið var bara verið að Já, þeir Já, einmitt sem að þeir finnst alltaf, veist, gaman sko en ég held að þeir aðeins miskilið að hinni gæðan sko, hvað það snerist sko Þú veist líka, veist þið svo bara þegar þið fóru í drykju kemna, þú og Pétur fyrir, já, Pétur Var það bara daginn eftir, heyrðu Pétur
og bara vakna. Já, daginn eftir fórum við í flug, sko. Já, ok. Og hann var búin að æla út allt hótelherbyggið og, og var ennþá fullur þegar hann vaknaði, sko. Og hann gerir þetta líka í Asíu, sko. Þegar við vorum í Seúl, í asíska draumnum. Já, já, ég mani því. Hann var að taka hann að skotinuna. Skotin, já, og við komum heim upp á, og það er ógeðslega sérstakt að vera fjórir Íslendingar í Seúl og einn blindfullur. Og vera bara að reyna að gera eitthvað sko. Það er svo skrítið að vera með einn blekkaðan sko. Það verður að stjórnast allt af honum einhvern veginn. Þú þarft bara að leiða hann og hann vill Pétur vildi bara fara að fá sér meir bjór, kukukululu kíkja á einhverja staði og eitthvað svona. Þetta var í asíska og við, svo náði ég honum upp á hótel og, og sko ég var nýbúin að því að hann er ekki á Facebook og svona sko, þannig að ég var búin að stopna fyrir hann hérna svona messenger. Hann eitthvað bara býtu þetta messenger, geta þá allir hringt í mig? Ég bara, nei, getur engin hringt í því, býtu mín. Þetta bara messenger, sem svona app frá Facebook. Og þú getur bara tala við konuna hérna þar. Og þú getur bara, skilurðu, horta á börnin og tala við þau bara um leið og vinum komnir í nettengingu. Já, ok, kendur þetta, hann sá þetta, fannst þetta snillt. Svo fer hann í þess að drikju keppni, hérna, nokkrum dögum eftir að leggjum á stað og bla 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 og er bara blind fullur. Og við erum í Seúl og klukkan eitt nótt og það níu tíma munur. Þannig að klukkan sko fjögur dag hérna á Íslandi. Og við komum upp á hótel og hann vildi endilega hringi í konuna sína. Hringi heim. Ég bara, Pétur, verði ekki að hringja heim. Ekki núna maður, fara bara að sofa. Hann vildi aldrei fara að sofa og langar að fara nýr í lobby og allt eitthvað svona veginn. Og hann, já, eitthvað hringi í sérunum mína, sko. Og hérna, og hún semst að vinna í blálónu og eitthvað svona, var að ráðin einhver nýjan starfsmann, þannig að þau sitja svona eitthvað stelpa sem að var að byrja og eitthvað að sína henni tölvukerfið og þær sitja svona saman og er að skoða tölvuna og eitthvað bla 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 og sími hringir og það Pétur Jóhann, sko. Og hún, að ég fyrir ekki að opna síman og bara, hæ Pétur minn, síndu mér að píkuna. Fyrsta sem hann sagði. Og hún bara einhver stelpa við hliðin og konuna sem að hún þekkti ekki neitt var að byrja að vinna í bláalónu. Hún alveg fyrir ekki að ég verið eiginlega að taka þetta og stóð upp og fór að tala við hann sko. Þetta bara að finna sig ég veit sko. Svo geggja það kona einn hæ elskan, syndum við að puga. Já, bara í stólhátum alltaf, sko. Og gæðslega fyndið. Nei, sem að segir okkur að hann náttúrulega bara svo skemmtilegast, sko. Þetta rennur allt í eitt öll þessi lönd, sko. Það var margir að spyrja mig svona hvað var skemmtilegast að koma til og ég bara, þú veist, ég þarf alveg svona að hugsa bara hvernig var þetta. Já, það var í Peru. Nei, það var í Chile. Þú veist, þetta bara rennur allt í eitt eða maður einhvern veginn staldrar og stutt við til þess að ná að gera eitthvað að viti, sko. Já, mikil keisla náttúrulega. Já, rosa keisla, sko. Þú talar um að vera sannur sjálfur og hérna, með það að vera svolítið ríl og svona og líða vel í að líða óþægilega. Já. Hvað er svona, hvað er það sem hefur, er, maður kannski sér þá þátti sem að hjálpa þér að vera það sem þú ert orðin í dag, til dæmis skilur, en hvað er svona fleira sem þú hefur, af hverju ert sveppi í dag, skilur? Já. En hvað pælt í því? Ekki svona djúft, sko. Nei. Ég veit það ekki, sko. Þetta hefur alltaf fyllt mér að vera einhvern veginn bara svona sprellari, sko. Og hérna, og ég veit ekki hvernig að byrja, mér bara hefur einhvern veginn alltaf verið bara rosalega mikið bara alveg saman um allt, sko. Og mikið ekki illi skóla, það hendaði mér ekki neitt, mér samt bara alveg, veist, ég, veist, mér fannst það bara vera, þá er það bara þannig, sko. Og svo bara hætti ég í skóla til að fara að vinna í Hagkaup og mér fannst það bara snillt, sko. Mér fannst bara geggja að vinna í grammetun í Hagkaup, sko. Og svo fór ég á lagerinn og það var ennþá bara, það var bara frábært, sko. Mér fannst þetta bara allt geggja, sko. Ég bara langa alltaf að vera leikari náttúrulega og veist að blunda í mér. Ég sótt leiklistaskóla og komst ekki inn og sótt aftur og komst ekki inn og var alveg bara svona önugur og ætla alltaf að fara í nám erlendis og eitthvað svona, sko. Sem ég vissi innst inni að ég myndi aldrei gera, sko. Mér fannst bara töff að segja þetta. Æ, ég er að sko leiklistaskóla í útlöndum. Segja það við fólk bara svo að það fá einhverja svona aðra hugmyndir um. Þannig að veist, ég hef alltaf verið bara, ég bara svona, það hefur aldrei eitthvað verið svona eitthvað sem að trufla mig með það sem ég er að gera. Ég sé að, eins og ég á vin núna sem er alltaf að segja mér að setja með markmið. Ég bara, nei, ég græði ekkert á því, sko.
markmiða setning það er bara eitthvað að kjæfta þér þannig að kannski að náttun og hendi eftir svolítið svona hann vill meina það að ég sé samt að setja mér markmið sko. Ég er alltaf að segja, ég er þannig engin markmið ég gerir bara eitthvað, þetta reddast og við förum bara áfram og hann, hún finnst alveg ótrúlegt hann bara það, þú setur aldrei markmið samt einhvern veginn verður alltaf veruleika sem að þú vilt að gerist veist, ég mann þegar þú talaði við mig Gudjónsson þættina sko og nú þeir búnir og þú talaði við mig þetta og það búið og þannig að þú gerir allt sem allra að gera það hlýtur að vera þá einhver markmiðasetning í því ég bara já en ég ekkert eitthvað svona flagganni eða skrifana niður á blað eða pælu mikið í henni bara færðu bara svo hugmynd og það gerist bara allt og síðan bara já veist, það aldrei kannski þannig veist. Ég bara fæ einhverju hugmynd og ég bara svona hægt og bítandi ít henni bara áfram hringja í einn mann hérna og ræða við hann þessa hugmynd sko veist, ef mér dettur í hug einhver sjónvastáttur og hérna og þrýsta því bara áfram einhvern veginn bara á þess að vera með eitthvað bara eitthvað hérna bara einhverja töflu og skrifa upp bara markmið og hvað fór úrskeiðis hvað má ég gera betur í mínu lífi veist, ég nenni þessi styrkleikar, veikleikar og já, nei nei, ég hef bara skildi sko. Já, þetta hefur aldrei, ég hef aldrei verið þarna veist, kona mín var núna áramótin og bjóð til einhvern svona ring og einhverja svona krossa út frá því heilsan sambandið, fjölskyldan vinir og eitthvað svona dót og við sátum heilt kvöld og vorum eitthvað að bæli þessu og ég var bara ok, hvað hérna hún alveg ok, hvað hérna í sambandið heilsuna hvað, hvað, að því að þetta var eitthvað sem hún sá eitthvað star, og þetta sniðut sko þannig við erum búin að ákveða til dæmis 2019 og svona lítil markmið labba á 12 fjöll það var eitt ok Það, ég kom með það, ég segi, löpum á 12 fjöll, okkur finnst gaman að labba og taka krakkana með og, veist, og bara þótt þú, þú labba upp á Esjuna, þýðir ekkit endilega og þurfir að labba upp á stein og taka mynda þér, sko. Leðu bara stað, þau þreyttur að fyrir bara tilbaka, skilju, þá er það fjall, skilju, þá er það fjall ganga. Þannig að við þurfum ekki að, það finnst mér líka svo þægilegt, bara heyrðu, ég ætla að fara upp á Esju og veist, ég veit ekki einu sinni hvort ég næ á toppin, það kemur nú bara í ljós, en ég ætla alltaf að leggja á stað og sjá hvað ég fer, ekki bara svona, ég verð að fara upp á steini og svo er það úkvæslega erfitt eða eitthvað, skilju. Þannig að bara leggja á stað, þannig að við byggum til eitthvað svona markmið en það, og það fyrir mér, en nú ég bara svona, shit, alveg rétt, já, 12 fjöll eftir, sko. 12 fjöll eftir, bara leið og ég veit þessi markmið og það búið að setja þetta blað þá finnst mér það vera eitthvað bara svona jæja, Íris, nú þurfum við bara að fara að labba fjöll sko. Við ekki bara taka kannski 3 fjöll núna bara í þessu mánu, þá getum við kannski veist, ég fæ þetta bara svona á heilan einhvern veginn, ef ég á pælum það í Það ómikið pressa Þannig hefur vist óveinsam betri í rauninni Já, eða svona kannski er þetta líka bara það, ég er svo rættur oft við að feila á einhverju, sko. Veist, eins og bara það ef ég myndi segja við ykkur núna að ég væri á leiðin í eitthvað heilsu átak þá væri það eitthvað sem bara dæmt til að fara úrskist þá ég myndi aldrei vilja segja ég myndi alltaf vilja gera það bara á þess að tala við nokkurn mann á þess að flagga því, á þess að segja nokkur manni frá því sumir finnst betra að segja frá því bara því að það heldur þeim við efnið skilur og er bara búst ég verð að gera þetta, ég búin að flagga þessu ég ætla að hjóla og bla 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 eitthvað svona. Þá finnst mér það er bara svona að gera það bara inn í mínum haus og eftir mínu, minni hendu sem ég skilur ég. Síðan getur þú farið meira kannski ekstrímgæð dæmi, þú gerir samt þessar hluti skilur sem þú ætlaðir en sumir kannski þóraði ekki út að þessari hræðslu að gera mistök að þessum óvissu þóraði ekki að gera hlutina sko. Já, einmitt sko, já, já en það klálega munur að flagga því og ekki sko. Já, en mér finnst líka til að ég er alveg hérna sko til í að Veist, bara það sem hún gerir að standa og falla með því sko. Veist, eins og til dæmis við gerum einhverja sjónvastætti og eins og með skaupið það var bara verkefni sem ég var bara meira átt að til í og ef það hefði floppað þá hefði ég bara verið bara ok, fuck man, að floppaði, mér hefði verið alveg sama en ég er samt svona bara ok ég ætla bara að standa og falla með því þetta var lélegt skaup eða whatever eða lélegi þættir, við höfum gert lélega sjónvastætti ég meina ríkið fekk ekki hérna, sem að sketsa þáttur sem við gerðum fór ekki á það flug sem að við vildum og við bara svona, ok, þá bara vitum við það gerum eitthvað annað við gerum þætti sem er leitin að strákonum sem er bara þáttur sem að við meðum ekki nefna á nafn sko af því að hann var svo lélur og hérna mér finnst það samt svo gaman að gera þetta bara svona, ah, ok, þá veit ég það, þetta var lélegt mér er alveg sama að þótt ég geri lélegt líka sko. Ég vil alltaf að prófa taka sjensinn á því sko. En það er ekki svolítið bara beauty við það að gera hlutina að þú veist, það er bara feilað að feila sko. Já, það breytur því ekkert sko. Já, ég segi það sko
en líka nálgunin sem maður er kannski bara að taka fyrsta skrefið í staðinn fyrir að sjá fyrir sér heilda myndina einmitt. Að bara herðu, ég ætla að gera þátt en þú veist, ég þarf að fyrsta skrefið vera að ringja sko. Já. Og það er kannski bara ég meina eins og Beggi sagði þú gerir það sem þú talar að gera já. Þarf ekki endilega kannski alltaf sem so, markmið, nei, það er kannski bara önnur aðferð og þú ert já, bara með einhver aðra aðferð sem virkar kannski já, alveg einmitt, vel sko. Einmitt. Og veist, eins og hérna það er sko hérna, nágranni minn, hann er Doddi, Dr. Doddi geggjör, 50 kall frumur líffræðingur, hann sagði bara sko það skiptir engu máli hvað þetta, veist, eins og að því að kona mín í doktorsnámi núna Hann sagði bara, doktorsnám bara að taka stóran hlut og brjóta niður. Mm. Veist, doktorsnám í heildsinni crazy, sko. En ef þú brýtur hann niður og byrja bara smá, eins og þú ert að segja, skilur, fyrsta símtalið eða bara skrifa ritgerð, sko. Ja. Ok, ég ætla að byrja allavega, skilur, taka bara brjóta verkefni niður, þá verða þau miklu einfaldari, sko. Mm. Heldur en ef þú tekur þau bara í, ef þú hugsar allan pakkan, þá getur bara hausinn að þau fara í hakk, sko. Og við höfum nú oft rætt að eins og með heilsuna og nefndið á hann, þú veist að hérna, þessi hugmyndum að taka sko, ég ætla bara full on keto og já. Sen allt í nörtu fallina því þú laumaðir þér eitt móla Einmitt, sko, í staðin fyrir að kannski, taka stutt minga brauðið byrja því, þú veist, taka þetta bara í svona, ég þyrt að gera það þannig ég get aldrei bara vaknað í daginn og orðið keto sko. Já, ég meina að þú getur bara nappað mig með pulsum öllu bara kortari setna, sko, bara já ég keto, maður ég búin að gleyma því alveg rétt og ég veit ekki, það myndi aldrei fungera í mínu lífi bara ég með 5 manna fjölskyldu og ég nú með 5 í rauðinni þar sko þannig að hérna, ég stjórn engu sko þannig að veist, ég get ekki eitthvað bara, jæja krakka mínir nú pappunin keto og, veist, og þá þarf ég bara með 3 máltíðir eitthvað skilur þannig að mitt miklu þægil er að bara svona að vita bara í mínum haus að ég ætla þess að minka brauð byrja á því á þess að vera endilega keto og á þess að líka bara láta eitthvað vita já. Skilu, já ég ætla að hérna, fara í hot yoga oftar ég fara í hot yoga minnst það næs og hérna, tók einhvern tímann eitthvað námskeið ég var mjög smeku við það sko af því að bara hérna, ég hef aldrei sagt það sko en ég svo frægur og þekktur ég svo mikið celebrity en ég svo meðvitaður hvað ég frægur og þekktur að hérna, stundum þegar ég eitthvað staðar þá veit ég bara að það veist ef þú ferði í hot yoga eins og Þorsteinn Guðmundsson hann var í sálfræði háskólanum og kona mín var að kenna sálfræði og hún kom heim og bara heyrðu Þorsteinn Guðmunds er í tíma hjá mér veist, það eru 300 manns í bekknum sko. Það eru kannski 60 manns veist, Þorsteinn er the odd one out skilur það því að hann er bara Þorsteinn Guðmunds sama ef ég myndi alltaf bara fara í eitthvað nám þá er ég alltaf bara sveppi krull bara þetta er bara svo verið með Andris Önd upp í einhvern dagar þannig ég svo meðvitað það þess að fannst mér svo asnar þetta að fara í hot yoga því að ég held einhvern veginn allir væri eitthvað hann í hot yoga hann getur ekki ég fyrir hann að sveppa í hot yoga hann er aldrei styrður og ég er svo hrættur þetta allt svo er ég búin að brjóta þetta núna alveg bara þannig að mér enda er engin að pæla í þessu sko. Það er öllum drullu saman hvort ég er í hot yoga eða ekki sko. Þannig að mér er það næs þannig að ég fyrir í hot yoga en ég er samt ekkert að Instagrama það sko eða ræða það við einhvern mér er það bara þægilegt fyrir mig sko. Þessi lit skref svolítið, þessi smá skref bara já, það er enda mér betur sko. Ég held líka að fólk setja sér þess að markmið þá þorið það ekki að fara í þessu óvissu því að veit ekkert hvernig hlutur mér enda og þarf að ná einhver ákveðnu og ef þú nærið þessu ekki þá gerir þú mistök og gerir mistök þá er þú alltaf í orðin ekki eins góður og ert og líka bara eins og bara það veist, ákveða það að vera vegan það er rosa ákvörðun skilur og ég get ekki tekið þá ákvörðun til dæmis af því að þá er ég bara allt í lífi vegan veist, að vera vegan er bara svo hægt að drekka fyrir mér sko. Það er bara ræðileg til eitthvað, sko. Þannig að en ég skil samt pælinguna og í staðan fyrir að vera vegan þá getur ég kannski aðeins svona hugsað hvað það að gera ok, ég ætla kannski ekki að vera vegan en ég ætla samt eins og einhver veganisti sagði við mig prófaðu bara einn dag í viku byrja að taka mjólkur prófa að drekka bara vatn í staðan fyrir mjólk eða skilur borða, hérna, vertu vegan á mánudögum sjáðu hvernig það gengur í staðan fyrir að fara bara full blown í eitthvað sko. Eru ekki bara duglega að setja til póla úrst, annarkvort ömulur að geggjafur einhverju annarkvort ekki kannski lærðir helling á leiðin eða þú veist, náður ekki einhverju almennilega af hverju getur ekki farið bara
Millivinn. Einhvern smá. Nú hún stöði lafið lög. Já, við förum millivinn. Hann er bestur á endanum, sko. hvernig er Sverrir Þór? Bara, ertu með einhver önnur áhugamál eða... Fyrir viltan bara sem svona Vinnuna. Við sjáum mér unni, já. En náttúrulega má eiginlega segja, ég sé að vinna daldi við áhugamáli mitt, sko. En jú, ég náttúrulega, mér finnst þú að gaman að ferðast og mér finnst gaman að vera með góðum vinnum og við, svo náttúrulega er ég rosa mikið bara með fjölskyldunni. Mm. Við erum fimm saman og við erum einhvern veginn alltaf í hóp. Alltaf öll fyrir hvort öðru eitthvað staðar og veist, ef við förum í sund þá kom alltaf allir með og okkur fyrir þú að gaman að vera í sund og bara við erum að gera eitthvað svona fjölskyldu dæmi sko og bara hanga með vinnum okkur fyrir þú að gaman að elda mat við erum að prófa alls konar við erum að búa til núna til dæmis súrdeigsmóðir sem bara flóknast að ferli lífsmíð sko Þannig að þið eru fyrir sex í fjölskyldinni? Nei, við erum fyrir, og móðurinn, súrdegið, það bara að fá sína eigin kennitölu bara um, sko. Nei, þannig að við okkur finnst þú að gaman að fá fólki mat og allt þetta, sko, en ég ekki með neinn, ég veist, ég ekki laxveiðmaður, ég skýta ekki rjúpur, ég ekki með neitt svona áhuga og einhverju svona, ég veit ekki, hvað. Og fíla bara svona vera með fjölskyldinu og upplifa svona ánægilega stundur í rauninni. Já, basically það sko. Ég ekki með neitt svona eitthvað djúpt áhugamál í einhverju, veist, ég ekki að púsla eða hnýta flugur eða með bílskúr að púsa bíl eða eitthvað svona tón sko. Það sem ógæslega fyndið því að hérna það eru svo margir með áhuga á einhverju einu eða svona. En það ekki bara eins og sagði rann, þú ert með áhuga á því sem þú ert að vinna við. Já, það kannski dálítið það sko. Já. Það kannski líka ástæðan af hverju þú hefur náð svona langt. Já, kannski sko. Það geta alveg verið það sko. En gutti sem þættinni, hversu gaman var að taka upp það og hversu, úst, í maður þegar voru það Já. Að láta vélina leiðin út og leiðin heim í ferðalegum daginn og og stillum svo að fara að taka að viðtalið morinnjó Já, á hræðileg sko svo er ég náttúrulega svo lélugur í ensku sko og já, veist, mér finnst ég ágæði sko dóttir minni finnst ég lélugur hún betri en ég í ensku sko, hún 15 ára það róþólandi svo náttúrulega Eiður bara eins og innfættu sko og hann finnst ég tala hann hristi bara hausinn þegar ég byrja að tala ensku sko og hérna og ég verð svo meðvitaður það hvað Eiður finnst ég asnalegur þannig ég verð ógæslega stressaður sjálfur sko Þess vegna var ég svona stressaður að tala Mourinho. Hann líka bara, og veist, að því ég fann líka á Eiðsmára, hann var sjálfur stressaður. Mm. Hann, sem sagt, sko, vissi ekkit hvað, hann var að spurja mig bara hvað, hérna, hvað er að ræða Mourinho, sko. Mm. Ég bara, hafi, ég finnum eitthvað að spila með eitthvað að bara. Veist, ég bara, alltaf bara leifa því að koma, veist, og ef ég að sérst að ég er stressaður, þá er það bara jákvætt. Mm. Og ef það sérst hvað ég lillur í ensku hjá Mourinho, þá er það bara partur af öllu þessu ferli. Mm. Þannig að mér var alveg sama, ég ætlaði bara að fara út í þetta. Mm. Og, hérna, og hann, ég fann alveg eigið, hann vildi samt ekki að þetta er bara eitthvað kjánalegt. Sko. Mm. Vist, og hann er svo hreddur oft við það þegar hann er með mér. Sko. Hann veit ekkit hvað býður hann. Sko. Vist, það getur verið bara eitthvað óþægja. Vist, bara scenarió fer allt í rugl. Sko. Þar sem hann vil bara hafa þetta bara niður njörfað. Sko. Þannig að hann var líka orðin svona pínu nájað. Sko. Mm. Og svo náttúrulega bara presensin sem að kemur með Mourinho er svo mikill. Sko. Mm. Vist, ég á mynd af mér heilsa Mourinho og hann horfir ekki einu sinni í augun á mig sko. Hann er bara, hann horfir bara að Eiðsmára svo bara tók hann svona í hendina og veist, hann var bara ég var alveg hvað er þessum gæða þannig að það er alveg en það svo var það bara gaman sko þannig að Mourinho er eins og hann kemur fyrir svona rosalega alvarlegur og svona nei, svo var hann alveg lettur sko áður við fórum í tökur, þá settist hann bara niður og bara, hey, what's it all about og Eiður sagði hann bara svona upp á ofan og þá bara spjöllum við hann saman og undan ég sagði hann bara frá því þetta er ekkert formlegt, þetta er bara tjatt mér langar ekki að þetta líti út eins og viðtal þá bara líti út eins og við hitti og erum bara eitthvað að spjalla og bara, hvað er á, hvernig var það þjála Eiður þetta á að vera bara lús og hann bara frábært bara ekkert mál sko. Svo hérna svo sagði Eiður sko að því að það er hann tók einhvern sjúkraþjálfara með sér frá Chelsea hann Mourinho sem að Eiður þekkti vel sko og Eiður spurði hann hérna er ekki sjúkraþjálfarin hérna hann bara jú hann uppi viltu koma að kíkja á hann já og ég alveg can we come to hann bara já koma í mann og svo bara ruku við eitthvað upp komnir inn í mötuneti hjá Man United og þar voru allir kallarnir ég þekkti nú bara eitt sko
bara út að fella nýni hana, hvað heitir hann? Fella nýni það var einu svona sem ég kannaðist við sko. En þú kynns nokkrum að ekki meina, veist, eins og bara Lampard og Iniesta og svona, hvernig... það var nú að það var svona mest kannski að núti Chelsea sko. Ég hekti aldrei með honum þar sko. þar voru þetta Sola og hérna, Lampard og Terry og Weiss, Dennis Weiss og hérna Hasselbank. Þeir eru geggjaðir sko. Það eru geggjaðir sko. Sóla er alveg geggjaðir sko. Svo mikið legend í fótbolta sko. Og bara við fórum heim til Sóla, vorum heilan dag heima hjá honum að horfa á fótbolta og svo fórum við út í körfubolta og við vorum í Asna og sá sem tapaði Asna, þá máttum að taka utan hausinn á honum og gefa svona selbita í eirað eins fast og maður gat og bara momentið þar sem ég stóð og hélt utan hausinn á Gianfranco Sola og neldi í eirað á honum heima hjá honum það bara præslega sko þú gleymið því aldrei nei, þetta var svo fallega sko hann svo mikið hlita nei, þannig, og þetta bara, veist og það var líka bara svo gaman að sjá hvað Eiður huge já Veist, maður gerir sér kannski ekkert almennlega grein fyrir þegar maður þekkir hann svona vel og finnst hann bara að vera rassaus og bara allt þetta sko. Svo þegar maður kemur og fer að tala við svona samferðamenn hans í fótboltanum sko, þá er hann alveg bara, veist, hann var aðal maðurinn í klefana sko. Sem er ógæslega kúl sko. Sá vídeo þennan að Eiður var mættur í hinum þáttunum Eiður var að taka sjálfur hann að mættur hann í þátt í Argentínu allt innum mættur Sveppi mættur þú á hérna semst þú hafði sendt þá myndbrot af því að þá varst að tala eitthvað hérna einhverja sögur sem þið voru 12 og 13 ára sem þeim að spyrja eið út í þegar þið voru fullir saman eða drukku tvo bjóra saman þegar voru 12 og 13 ára og sem manni líka eftir hérna, var það ekki, sagði ekki einhvern tímann eiður myndi ekki byrja inn í og var ekki hversu liðis Jú, hann sagði, jú, landsleiknum Já, hvernig var það? Hvernig, hérna, það var hérna Veist, hann sagði bara við mig, ég sagði þetta byrja í kvöld og hann sagði nei, ég var að koma að fundi og hérna, ég byrja ekki inn á og svo fór ég viðtal á X-inu þar voru sem sagt já, fótbolti.net var með að spjalla, voru með þátt eitthvað fótbolta og ég sagði þeim bara að Eiður byrjar ekki inn á sko. Og þeir bara, ha hvað kannastu? Ég var að tala við hann maður, ég heyrði honum að hann já, það ekki einu sinni búið að tilkynna liði, sko. Ég bara nú, hei, hann var að koma einhverju fundi og þar sem að þetta var eitthvað að tala við það Þeir náttúrulega bara Eiður bara hérna, Sveppi segir að Eiður byrja ekki inn á og það bara Eiður varamæður og hérna Létu að heyra Eiður, neða, hann bara hristi hausinn Heimir Hallgríms kom til hans bara hvað þetta pæla sko? Hvað er Sveppi og veist, hérna, hvað heitir hann þjálfarinn Svín, okkar Lars, já, Lars, hann spurði hann eitthvað út í þetta að því að það var einhver, þetta varð eitthvað svo mikið hæpa og mjög stuttum tíma bara akkurat á meðan að þessi fjóri tímar fyrir leik eitthvað sko en þetta bara sem svo fyndi sko það ekkert hægt að pæla í þessu öðru sér heldur en bara hlæja sko það skiptir einhver máli hvort það sé og alltaf býða með að tilkynna liðið og það er öllum drullu saman segja okkur bara hver byrjar inn og ekki Þetta er svolítið kúltunni í fótboltunni, má ekki segja byrjulega svona, en býta að búa litlu máli sko. Já, ég meina það, ég meina sko, það kannski þú vilt kannski ekki láta andstæðingana vita Nei. Ég veit ekki einhvern hvort að og ef að þeir hefðu frétt þetta ú, Eiður byrjar ekki inn á þess og þeir hefðu bara breytt öllu Þetta er bara fótbolti, sko Þetta er bara þrír tímar í leik og það er allir búin að ákveða hvernig þetta er að hafa þetta, sko Það finnst mér, svo veit ég ekki um þetta, svo sem það og kannski halda þess einhvern veginn lindu eitthvað Já, ég hef gert það sko Ég hérna hef mist bróður minn Bróður minn druknaði þegar ég var 7 ára 1984 Já, hvernig var svo upplifun Það var ræðlega sko Mjög erfitt og hérna og fyndi sko að mér segja þetta í dag getur þetta trufla mann sko 30 ára setna sko En hérna, já, við byggum upp í Breiðholti, við vorum, hann var 9 ára, ég var 7 ára og við byggum upp í Bökkum og við vorum á sumarnámskeiði, svona bara með krökkum. Það var bara 20. hitti,
vorum hérna nýr í Elliðadal og það er Elliðadalum skipti sem sagt í litlu Elliðana og stóru Elliðana Indiana gili á milli og við fórum sem sagt út í stóru Elliða bara þrír, ég, hann og einn annar strákur og vorum bara hendi ykkur priki í ána sko, bara eins og allir gera sko. Og svo var eitthvað priki festist eitthvað staðar undir einhverjum kletti og hann fyrir að teyja sig í klettin sko og bara kvolfir yfir sig og bara út í á og bara hvarf og við horfðum að þetta ég og einn annar strákur og við náttúrulega bara hlupum bara tilbaka og sögðum bara fólkinu frá þessu og upp hófst eitthvað mesta panik bara sem að ég voru vitnað á ævinni sko sem var hræðilegt Hvað varst þú gamall þannig? Sjö ára, verða átt ára hann var níu ára tíu held ég Já, það var hræðilegt sko. En þú talar að þetta hefur ennþá áhrif á því dag. Hvernig hefur svona tekist á við þetta? Ég er nú reyndað bara svona tekist á við þetta með svona ákveðnu jafnaðar geði. Og hérna, trufla mig ekkert að ræða þetta og trufla mig ekkert að spjallum þetta eða trufla mig ekkert að fara í göngutúr í Elliðadalnum eða ræða þetta við börnum mín eða neitt sko. Svo er þetta bara eitthvað sem maður díla við bara svona sjálfur í sínu hjarta sko. Og hugsa stundum og maður fer upp í kirkjugarð og svo þegar maður ræðir þetta svona við sína nánustu sko, þá getur maður bara grátið og hérna leist þannig frá skjóðinu svona að einhverju leiti og þess vegna hleyja á sama tíma sko. Þannig að hérna þannig að kannski vera bara svolítið opinn með þetta já alveg absolutt sko, absolutt og líka þetta er bara svona ég heldur þetta nú hafi bara styrkt mig sem manneskju að gangi í gegnum þetta sko. Og hérna auðvist, það er svo erfitt ofta að díla við eða svona sko að tala við fólk sem hefur misst einhvern eða tala við einhvern sem hefur misst maka sinn eða börni sinn eða gengi í gegnum einhverju lífsreynslu sem að engin annar hefur gengi eða þú sem ekki gengi í gegnum þá veist einhvern veginn ekki alveg hvernig þú ert að höndla samræður sko skilu við, þannig að þegar einhver spyr mig stundum bara, já, hvað, þetta áttu mörg sískinni ég átti tvo bræður já, rann einn er dáinn sko já, ok já, veist Já, heyrðu hérna, ertu ekki alltaf í boltanum bara? Skilur við? Já. Það verður oft svona, kemur þetta aldrei fát af fólk og það er samt svo eðlilegt, sko. Já. Að, veist, að því að þú ert ekkert eitthvað bara, já, er hann dáinn? Heyrðu, leiðilegt að heyra, er það langt síðan? Hvernig dó hann? Þú ferð ekki í eitthvað svona venjulegt spjall út úr þessu. Þú þarft einhvern veginn svona aðeins að... Þannig að þegar ég, mér finnst þetta þægilega, þannig að mér finnst ég geta talað ef einhver segir við mig bara hann hafi mist einhvern, þá veit ég bara hvernig ég get talað við hann, af því að ég veit hvernig ég vil láta talað við mig, skilu. Er þetta svolítið spurningum að þú getur líka bara að gefa hann færi á að þú finnur það kannski á einstaklega hvernig hann er tilkvæmd að tala með þetta ekki, ef þú spyrir hann meira úti og hann er bara að gefa lokus vörið eitthvað, Já. Er þetta ekki svona spurning að gefa sér tæki fyrir á það að gefa hann það að vera áhuga sem er kannski ummyndi já, veist, maður bara spyr svo er líka bara, hérna fyrst er óþægilegt að ræða þetta já, nákvæmlega já, með svona pínu, já, ekkert málum þá bara, hérna parkur við þessari umræðu, sko og máli dött, eða bara fyrst er óþægilegt að ræða þetta nei, mér er alltaf leið, sko, svona En þurfum við ekki að vera opnar að gangvart þessu það? Þið kemur opnar að gangvart kannski dauðanum í rauninni. Já, ég meina það er eina sem við vitum fyrir víst í þessu lífi, sko. Er að við deyjum öll, sko. Þannig að, jú, mér, svo líka bara svo þegar maður fyrir að tala við fólk. Á þessum tíma, sko, 84 og árin og eftir voru mjög erfið. Bara hjá okkur fjölskyldunni. Og hérna, og... svo heyrir og manni finnst einhvern veginn þessi sorg sem að maður lendir í vera mesta sko sorg sem að einhver maður getur lendi í skilur, það getur ekkert eins hræðilegt komið fyrir nokkurt mann eins og mig skilur, eins og mamma bara veist, það er engin sem að á að þurfa að grafa barni sitt sko. Það er bara ekki, þannig virka lífið ekki það á ekki að vera þannig börnin við eigum að jarða foreldra okkar sko. Ekki öfugt og þannig að manni finnst þessi sorg sem að maður lendir í vera svo versta en svo heyrir maður bara af fólki sem að lenda í svo hræðilegum hlutum skilur við bara, ég veit ekki, snjóflóðið á Súðavík og Flateyri og þar sem að fólk er bara að missa tvö börn eða, veist, bíllinn sem keyrði núna fram að brúnni hérna
veist, hérna útlenska fólkið, veist, bara þegar maður heyri svona fréttir, þá fær maður bara, þá veit maður bara næstu ár hjá þessu fólki eru hræðileg. Það er bara gefið. Skilur bara þennan dag sem hann keyrir út af brúnni og þeir lifa af og tveir degi eða þrír. Bara næstu ár, lífi er basically breytt. Alveg, það er bara hræðileg ár framundan í sorg og svo þarftu bara að díla við sorgina og taka bara, finna bara, veist, hvernig þú ætlar að díla við hana. Það þarf að reyður, að fútli, að dapur, að þunglindur eða þarf að taka það á jákaninni og reyna að læra að lifa með þessu sem er basically það eina sem við getum gert, sko. Þannig, veist, þegar maður heyri fréttir af einhverjum sem er búin að missa eitthvað nákvæmlega, þá fær maður alveg bara svona, damn, ég veit hvernig ég líður maður. Þannig að hérna, já, þetta getur verið aldrei töff, sko, en það er svona einfaldur oft spjallið að vera bara opinn. Konfronta þetta bara. Já, sjá, já, absolutt, sko. En ekki flestir sem kannski vilja að tala um þetta svona innstinni, kannski erfitt. Já, já, ég meina, veist, þetta er bara svona eins og ef einhver fær krabba, menn skilju, veist, þú hittir einhvern gaur sem var bara með sýttháður og svo hittir hann aftur og hann er bara snoðaður eða sköllóttur, skilju, þá kannski bregðu þeir í brún, eðlilega, og kannski bara, bara allra ekkert að kommenta á þetta og lætur bara samræðan að ganga eitthvað og svo bara ferðu og þú hugsa bara, vá, hann er komið með krabba minn og hingaðin hugsar, vá, hann veit að ég er með krabba minn en hann bara rætti það ekki við mig þá er miklu betra bara, heyrðu hvað hérna, hvað er máli með hárið, hvað er komið að fyrir hvað er lasin, er hvað er vesin hvað er máli, bara snóða fyrir þetta töff nei, ég er með krabba minn, já, einmitt gamla því, hérna, hvað, skilur það er svo þægilegt oft bara hreinsa andrúmsloftið bara með því að brjóta í sín og vaða í þetta, skilur hátta allt upp á borðinu já, svo óþægt að fara inn í einhver samræður og þú veist og bla bla bla, eitthvað er að og, eða eitthvað já, ég held að það sé þægilegt bara skvetta þessu fram. Kannski erfið að skvetta fram heldur en að fresta í rauninni, skilur, þá kemur kannski meir í baki Já, viðkomandi veit, skilur já. Ég meni ef að veist, ef að hvort sem, ég veit ekki að hverju ég er alltaf að tala krabba minn ég veit ekki að hverju, en þú veist að því að það er afgerandi ef einhver þarf að fara í ykkur meðferð og þá þarf það að láta það missir hárið eða eitthvað skilur það svo, breytir svo útlitinu þannig að það sést miklu meira sko. Og þá og það hefur líka hjálpað mér ógislega mikið ekkert endilega í sambandi við hérna bróður minni en eitt svoleiðis bara ég búin að fara að skemmta mjög mikið hjá hérna svona alls konar líknafélögum skilur við, búin að hitta rosalega mikið að krökkum sem eru veik langveikbönn sem eru bara rúmföst öll í jólin ég búin að fara inn á barnaspítala hringsins og hitta þar krakk og það eru stundum foreldra sem að hringja í mig og byrja mig að koma og spyrja hvort ég geti komið og kíkt á son þeirra sem er veist, 8 ára, fárveikur en elskar mig, skilur og maður bara, já, bara hvar á ég að metta sko og það er bara niður á barnaspítala og þá bara mæti ég þangað og ég er mjög svona sveigjanlegur í tíma og þá bara fer ég niður á barnaspítala og hringsins og tek með mér eitt kaffi og sit bara að spjalla í hálftíma við strákinn og gefa hún kannski eina bók sem er eftir mig eða eitthvað skilur Þannig að og ræði við foreldrana bara bara já, er hún langveikur og hvernig virkar þetta og bla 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 og bara áhuga saman sko Þannig að það líka hefur hjálpað manni bara að geta konfronta fólk bara með hvað sem er skilur Nákvæmlega Þannig að bara eins og að þetta sé bara kannski meira eins og aðlegu hlutur bara já. Eins og bara líf heldur áfram já. Og þú ert bara já. Að spjalla við fólk þó að sé veikt en það já. Er ekkert búið það er svo skrítið að ræða ekki það sko já, Það er það og bara með allt saman. Það er einhvern veginn svo skrítið að vera ekki bara að spjalla opinskátt því að veist, það skilur bara eins og til dæmis hérna túr, konur fara á túr einu sinni í mánuði, nánast alla ævi. Þegar ég var alast upp þá var það rosalegt höss skilur. Ég bara vissi ekki af því að móðu mín var á túr sko. Það var bara eitthvað sem var ekki rætt eða veist, ekki það að það hafi verið eitthvað feimnismál, en það var bara þetta er bara þetta og þetta er bara svona skilu en þetta er samt svo eðlilegt að ræða þetta sko bara veist hérna herðu, ertu, já, ég kerst ekki ég er á svo miklum blæðingum og ég get ekki farið sund sko veist, þetta á að vera miklu eðlilegt að tala þetta, ég mun að fjandinn hafi það þetta er konu, bara, já, þetta er bara það sem er að gerast í líkama kvenmanns
hún fer á túr einu sinni í mánuði og akkur á ekki verið að tala það bara eins og við fyrirum að kúka tvisvar á dag skilu, eða whatever sko. Það verða oft svona feminismál sem að eru í rauninni algjörlega svo eðli hlutir af því það ekki talað það Já. Sem rosalega sérstætt og líka bara það, ég finna bara eins og með son minn skilu hann verður að vita bara hvað lífi snýst hann verður bara, veist þess, konur fara á túr skiptir einhver máli með það það þess vegna sem að það dömubindi í skúffunni sko, það túrtapi þarna hvað það, þetta túrtapi þú stingur honum upp í leggöngin þegar konur fara á túr máli dött sko, það þarf ekki að vera eitthvað flækja þetta og þetta á ekki að vera eitthvað óþægilegt samtal við nokkuð manneskilur það svolítið svona gamli skólan aðeim mitt ekki, þetta bara skúffan sem lokuð þú ætti ekki að opna það það já, þessi, þessi vera svona opin já. Það, það er já, já, ég held að það sé bara líkillinn já, líka bara í þjóðfélagsumræði þegar eitthvað verður svona tabú að það má ekki ræði eitthvað já, en það það líka, finnst mér veist, þau, veist, eins og með svona kynferðisafbrot og veist, þöggun og allt þetta sko. Það sem er verið að berjast fyrir núna er einmitt að tala hlutina sko halda þeim að floti, ræða þá við alla og allt þetta sko. En svo á maður líka geta gert grína þeim á og til sko. Í lokuðu herbyggi með fáum En er það ekki partur af, af þú veist, ég meina grín hlýtur að vera partur af samskiptum að sjálfsögðu, ég meina sko, einhver sagði sko að grín bara tragedía plus tími sko. Skilurðu Skiljiði, nei, nei. Skiljiði, nú til dæmis, þú lendir í einhver hræðilu til dæmis eins og bara það að ég búin að missa bróður minn svo líður tíminn þá þetta bara að gera það, það svo gaman að gera grín að einhverju tragedíu sko, tragedy plus time það svona uppskrift að grín bara eru, hvað máli með hana, veistu, svo, til dæmis bara það, ég meina Hemmi Gunn búin að vera edru í 5 ár það lengst tími sem að Hemmi Gunn edru tragedy plus time Það ekki svona, já, sama bara að hlæja eftir á að einhverju skilur, þegar gerist eitthvað, þú veist, kannski ekki svona alveglegt, en þú veist, eitthvað Ég meina, þú veist, maður sýrði Hemma Gunn var vinur minn og ég þekki fjölskylduna hans og ég fór í jarðaförina og ég grét og ég saknaði hans og allt sko, var að hann alltaf að vinna með okkur upp á stöðu 2 En ég meina, svo getur maður alveg gert svona grín, skilur, svo getur ég alveg gert svona grín, skilur, og það hlæja allir, já, svona flestir hlæja, sumir svona, þegar maður segir þannig Fengum að við fengum smá input með að hérna spyrja að eru ekki til að safna hland hér? Hvað varst talaðu þetta? Tjúður ég búin að vinna vinnun eitthvað vel maður það bara, við erum að fara bara kafi allar skúffutnar í svepa grölma Við fengum gróari spurningar þetta, ég að lífa núna sko Nú var það? Það eitthvað Þið með skjóta hverju sem Jó, ég sens að ég bjó í bílskúr og það var ekki klósettar. Þannig að hérna, ég pissa alltaf í flösku. Og ég var ekki að sapna því, en það sapnaðist upp. Við getum orðað þannig. Það tvennt og lít, sko. Það tvennt og lít. Þannig að, hérna, það maður svona kannski 5 skipti að fylla 2 lítra brúsa. Og svo getur maður ekki tengt þetta hvar sem sko. Það skrítið að fara með 2 lítra brúsa upp til mömmu og pappa og hellunum í klósetti eða nei, það samt ekki skrítið það þannig sem þetta á að vera líkla En hvað gerir þú? Ég bara svona, þú veist, í húmi nætur fór ég bara að hellu þessu undir bíl eitthvað með hettuna á bara bara þegar það komið myrkur en það var samt alveg stundum alveg kannski, veist, með, kannski 6-8 lítrar svona stundum heima og líka náttúrulega strákarnir komu og svona en það ég geggjör veist það, ef þú myndir fara með mér núna á Malaveg og ég sæti aftur í og ég ætta að pissa í flösku það færi ekki dropi út fyrir ekki einu sem trekt eða neitt ekki trekt, ekki neitt bara kottu mér flösku og ég skal bara pissa í hana á Malavegi á 60 og það fyrir ekki dropi út fyrir þetta svona my hidden talent
En hvað hérna með framhaldi með hérna eins og oss talum alltaf að segja eitthvað með eitthvað hvað þú og hugi var ekki Heyrðu já, það er mjög spennandi. Það er eitt svona dót sem ég búin að vera með í haustnum á mér í mörg ár. Sko hérna pabbi, hann 68 ára. Og bara hann gamall leiðlegur kall sko. Og ég var alltaf að spurja hann einhver tíma í gamla dag, ekki gamla dag, fyrir svona tveimur ára síðan bara var ég að fara á þjóðutíð eigum og hann alveg bara, ég er nú aldrei að fara á þjóðutíð og ég bara, hæ, akkur ég er aldrei að fara á þjóðutíð, það er aldrei að prófa að fara á þjóðutíð og svo heldur hann með Tottenham og hann hafði aldrei að fara á Tottenham leik veist, og svo elskar hann Rolling Stones og hann hafði aldrei að sé Stones og ég bara svona, heyrðu Þú að, veist, þá datt mér í huga að bútið svona sjónvæðsætti pappa, bútið svona bucket list og hérna sem að ég búin að þróa eða búin að breytast núna nokkrum nú pappi búin að sjá Stones og hann búin að fara á þjóðatíð og hann hefur farið á Tottenham leik, meir sem á Vætart Lane sko gamla, þannig að hérna þættirnir búin að þróast í það að hann heitir núna pappi skoðar heiminn og við erum að fara hringin í kringum jörðina núna bara eftir í lok janúar Já, þú sagði, þú verður mánuði burtu já. Þá hérna og hugi er að framlega já. Og við erum að fara bara í það núna það verður bara, og ég veit ekkert út í hvað ég er að fara sko. Og séum koma bara einhverju sjónvarpstættir í eftir Já, sex tættir já. Sex þátta sería, sínd í sjónvarpi Símans þar sem að ég og pappi erum að fara í kringu jörðina og er eitthvað já, við, það búið skipilegitt sko. Við byrjum í hérna, Egyptalandi förum svo til Dubai það förum við til Indlands Bangkok Tokyo, Hawaii og Vegas Þetta alveg staðir enda á alveg partí í Vegas já, pappi eru aldrei partí í Vegas sko. Þetta reikilega góð hugmynd og þetta Já, þetta skemmtilegt sko veist, Ég var alltaf með þessa bucket list pælingu að veist, láta fara í fallegast og eitthvað láta gera þetta og þetta og þetta og þetta en það eitthvað, það daldi, veist, þetta má ekki vera of mikið eins og draumurinn sko en það á ekki vera, þetta meiri þetta meiri bara svona ferðaþáttur og buddy, skilu við erum ókslega góði vinir í og pappi veist, ég leifi mér að segja hvað sem við hann og við djókum í hvort öðrum og við höfum alveg mjög svipaðan húmor sko. Og hérna þannig að þetta verður svona aðeins meira slow tv miða við sko drauminn en vonandi bara ógeislega skemmtilegt og við erum búin að plana hann veitir endur ekki það sko, en við erum búin að plana alls konar svona dót sem við ætlum að bralla sko. Og veist, það þarf að fara á Úlfalda í Egyptalandi og Hann hefur aldrei setið á fíl, það var að fyrsta sem ég spurði hann, sko. Bucket list, pabbi, hvað, hérna, er, það er fyrir mörgum, fyrir tveimur án síðan, sko. Bara hvað, hérna, efst þar, hann alveg, já, ég hef aldrei setið á fíl. Svona random, eitthvað drast til að gera. Þannig að við þurfum að gera það. Gamlega bara klárið þetta? Já, hann, eins og hérna, mamma sagði, sko, hann hefur ekkert val. Nei. Þetta bara, nú er ég bara búin að græja þetta og búin að íta honum áfram og þetta bara mjallar í gegn og nú hann alltaf út í göngutúr, reyna að koma sér í form, eitthvað svona smá, að því hann svo smeykuð við það, veist, þetta verður náttúrulega, þetta svona törn, þetta crazy törn, sko. Þetta alveg bara mánuður úti. Og þetta bara 3-4 dagar á hverjum stað og svo bara flug, 3 dagar, flug, 3 dagar, flugvellir, hótel, bla bla bla, alveg crazy. Og við vorum eitthvað að pæli að hafa þetta, taka þetta, skipta sig niður í 2 ferðir, sko. Ég bara, mér fannst það ekki alveg, ég vil hafa hann þreyttan, sko, í undirlokin og pirra hann og úrýtla hann og svona, sko. Þá er hann bestur, sko. Þá er hann bestur, sko. Gefa hann svo eina blotti meri í morgumat og... Nei, þannig að við erum að fara þetta, mjög spennandi sko já, þannig að ég, eins og ég segi sko, það náttúrulega tilnýtt handrita svona þætti þannig að þetta allt bara í höndunum á guði sko, ekkit hvað gerist ekkert markmið með þetta allan eitthvað markmið með þetta já, markmið er kannski það hérna, sko náttúrulega kynna draga pappa upp úr stólnum heima sko og veist, hann er bara, hún er fyrir skemmtilegast að ráða krossgátu og horfa á útsvar sko Veist, hann, á brúðkaupsdaginn, mamma og pappi voru búin að gifti hvað, 40 ára ekki? Jó, eitthvað svo leys, 39 ára eitthvað. Og þau fóru út að borða föstaskvöldi klukkan 5:30. Og slá random, lélu tími, sko, fóru út að borða. Bara til að voru komin heim til að sjá getur betur og eitthvað svo. Í, bara hérna, hvað segir maður eftir?
í bein, nei, í línulegri dagskrá. Línulegri dagskrá. Já. Já. Það er ekki að vera að vinna með plúsin eða playi. Það er alltaf verið í rundi. Þú verður alltaf að sjá útsvari í beinni, sko. Því annars getur þú frétt úrslitin, sko. Nei, þannig að það var pælingin og markmiðið með þáttunum var náttúrulega bara drösla á honum og sína honum heiminn. Og ekki það að samband okkar sé eitthvað styrkt, hann býr 5 minútum heima frá mér og þau kom oft í mat og svona. En það er margt sem að maður þarf að ræða við pappa sinn, sko. Gamli skóli. Það er bara, ég, með svo margar spurningar sem ég þarf að ræða við pappa sem eru óþægilegar og allt. Ég meina, veist, hefur hann átt aðra kærustu heldur en mömmu, skilu. Mér langar bara geggja að vita það. Þú ertu bara að fara að opna þessa hurðina úti. Já. Þetta verður hræðilegt fyrir hann, en gaman fyrir okkur hinna. En hvað, hérna, hvað langar þær að gera svona í framhaldur? Með fleiri hugmyndir í maðurinn? Já, mann alltaf með eitthvað svona sem að blundar í manni, sko. Mér finnst náttúrulega gaman að gera sjónvarp og bara skrifa sketsa og taka upp sketsa þætti og draum og svona, veist, ég er mikinn áhuga á fólki. Mér finnst mjög gaman að mér langar að tala við meira fólk, sko. Mér alltaf hitt eitthvað fólk, sko. Þetta er svo það sem Jón Ársæll er að gera. Úkslega interesting stuff, sko. Alltaf að tala við eitthvað fólk sem er aðeins á öðrum staði í lífinu heldur við sjálf, sko. Og líka bara þegar ég varð í Kaliforníu, þá hitti ég fullt af Íslendingum sem er að bralla ýmislegt og líka bara hitti konu í Perú, bara sem að íslensk kona sem býr þar, bara, maður bara svona, hvað, hérna, mér langar að setjast með það niður í klukktíma, sko, bara hans að ræða við. Þú veist, við fóðum til Afríku páskana núna síðustu, til Uganda og ég flaug, maður flýgur sem sagt til Entebbe, sem ég vissi bara ekki að væri til, en veit að núna. Og gistum á hóteli sem heitir Two Friends og það er íslensk kona sem á það, sko, sem heitir bara, já, sem heitir bara Diana eitthvað og sonur hennar er fullorinn kall og hann er bara rekkað þetta. Mér langar bara að setja sniðum með þeim, sko. Bara why? Hvað kom til? Hvað í lífinu dró ykkur til Entebbe í Afríku, Úganda? Mér finnst bara geggja, sko. Veist að því þessi eiga dregur svo mikið, hún með svo mikið aðdráttarafl, sko. Já. Veist, maður býr eins og við byggum að nút í eitt ár og svo komum við heim og veist, það eru vinirnir og það eru samböndin og það er eitthvað aðdráttarafl hérna, skilu. Já. Maður ekkert bara tilbúin til að slaufa öllu og flytja bara til Kamtjakka eða eitthvað, skilu. Þannig, ég veist, fólk áhörð, mér langar til að taka þætti með fólki bara spjalla við það og svo fyrst mér bara gaman að framleiða og við framleitt bíómyndir, ég og Bragi félagi minn gerum sveppamyndirnar og við höfum hugað því að framleiða einhverja fleiri bíómyndir eða þætti og bara í þessum bransa, sko. Síðan bara uppistand eftir smá. Svo þarf ég að fara að hnoða í eitt alveg super dark uppistand frá sveppakrull. Verður veist. Dark side við sveppakrull. Það verður eitthvað, maður. Tala bara barnaníðinga í klukkutíma, sko. Það er bara dásanlegt. Ég er bara takk kærlega fyrir að hafa bara mótað bara hluta æskunum minni og láta mig hlæja oftar en allá einu sinni oftar en tvisar. Bara takk fyrir það sem þú hefur gert fyrir okkur og bara takk fyrir að gefa tíma. Já, ég kom að spjalla. Já, bara mín er ánægðan. Gaman að koma. Takk fyrir að hlusta á þáttinn og þessi þáttur var í bóði Ná Rodiola Ná Supplements Háslum.is Mittlíf yfirinn Afsláttar kóði 25% Kaput Kapís Leirðu